Eungkôt. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka geukeunong kutok Allah, Nabi Adam ka keunong murka, macam lé jak peugah keusalahan Nabi Adam. Bah ideungoe lé eungkôt, eungkôt ipeugah ju bak eungkôt laén, eungkôt nyoe peugah bak eungkôt ju, oh, ma bagah that informasi Teungku, model bagi bak grup ju. Ka ban saboh laôt kam peugah-peugah. Watée kam peugah-peugah ban saboh laôt supaya beurita nyoe bék panyang lé, bék trok u darat, Allah meugeucok teuk eungkôt nyan, geucok eungkôt geutarek lidah Tuhan, geusuet lidah lé Allah. Nyan geupeugét lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya geusuet lidah, nyang keujeuet binatang nyang hana lidah eungkôt. Teuta-eu uleue meucabeueng lidah. I kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. I keubeue cit ubé silop meurado lidah. Tapi eungkôt hana, hana patéh teungoh beungoh preh mugée tamong lam gampông neuhôi mugée bingkot saboh nyang na lidah beuh. Tu'oh lé mugée, "Empat eungkôt neucok lidah droeneuh meusuet, mang kusuet lidah kée." Peue artinya? Artinya eungkôt karena maka geupeugah lam kitab, ureuëng-ureuëng saleh jameun-jameun na nyang rumoh geuh bak binéh pasi, geuh bak binéh laôt, tapi han geupajoh eungkôt laôt. Geupajoh ata darat, manok-manok mantong. Pakon? Karena beungéh geuh cit nyang ureuëng saleh-saleh nyoe. Han geupajoh eungkôt laôt karena eungkôt nyoe pernah jiupat Nabi Adam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nyang peureulée taneuk peugah nyan ureuëng meuupat, maka ureuëng meuupat nyoe cukôp yo teuh singoh di akhirat teungku geusuet lidah lé Allah. Geusuet lidah. Ha. Nyang habéh yo teuh kon di akhirat geusuet lidah, watée maté geupeukreueh lidah Tuhan. Peukreueh lidah Tuhan. Watée maté han cit tameucang, nyang beugét-gét nyan. Ha, beugét-gét, keunan tanyoe ejek-ejek gob. Uroe nyoe teungku-teungku dum ejek bak HP nyan, bak TikTok. Na ureuëng inong kalon, that jai ureuëng inong ejek-ejek lôn. Ha, ipeugét su lôn na ka gulok-ulok lagée lôn na nyang saboh lé awak meurdu nyoe saboh lé agam. Teusét lidah. Nyang maté teusét lidah keuhai gam hai. Keh na idin na. Sampai maté ku han kupeudin. Ka ejek lôn hana kupeudin. Lé inong lu kalon na nyang tari saboh lé nyang meukat sipatu lom. Na, lepas ni ureuëng. Nyan meunyoe kutupat, kujak bak ayah ikuat lakée. Kulakée apa hai? Inong ho taba model-model nyan. Dum laén bak dayah. Nah, beugét-gét. Ha, ilôn kupeugah mantong keu masalah ka patéh hom kapreh teungoh teumaté keu teusét lidah. Ipucap lé ureuëng galak tameuupat taejek gob. Ha, nyan teumaté teungoh geupucap ngon imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Keusoe ngon imum, "Peue ok ma kok?" La ilaha illallah. Itu nyang mata dasar. Oh. Thong keu imum. Oh, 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 ka bunoe. Jadi maté pahan. Kèe honda, honda gok pakai, oh. Han peujeuet meunan ku bak pajoh hareuem. Galak meuupat. Beugok-gok nyan. Upat-upat. I kamoe teungku dakwah nyoe ka yue upat kamoe, kamoe seunang meu, bèk ka pike ka susah kamoe. I kamoe dua peue meureumpok. Raseuki meunan i kamoe, pahala meunan. Kadang hana pahala rak pidato kamoe, na pahala kah upat-upat. Mai kah nyang meuupat beujeumot ka ibadat sagai ngon transfer pahala kamoe Tuhan. Beugét-gét. Meunyoe meunan nyoe keuh teungku Iblih. Nabi Adam meunan treun u bumoe, i Nabi Adam mo lagèe ka jak u laôt. Meugeumô watèe Nabi Adam, un, un, mo Nabi Adam. Dubna treb geumo Nabi Adam. Na riwayat geupeugah rab-bèe 300 thon geumo. Na ureueng mo dubna. Ie mata Nabi Adam ka lagèe ie laôt idéh likot. Allah meupeugah binatang, teujieb binatang-binatang laén, ibeudôh jak jieb ie mata Nabi Adam. Teujieb ie mata Nabi Adam, leumak maméh ie mata Nabi Adam. Ipeugah lé binatang sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe. Leumak that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, watèe geudeungoe Nabi Adam, malèe geuh, ngon soe malèe? Ngon Allah. Geulapor lah, bak soe geulapor? Hai, laén hong neulapor bak Koramil cit gohlom na watèe. Bak Allah lapor, "Ya Allah, pakon Adam binatang dum, ya Allah, pakon binatang yè jèk lôn, ya Allah. Peue ta yè jèk, ipeugah ie mata lôn mangat that." Nabi Adam geuteupeue keu bahasa binatang. Itanyoe watèe tadeungoe teungku-teungku ceurita sang-sang keu Nabi Sulaiman nyang jipeugah haba binatang sagai. Keu Nabi Muhammad peue hanjeuet man. Maka keuneuk takheun-kheun lé bak lam yah dalé. Binatang kleuet hantom jiplueng. Watèe meuteumé ngon Saidina. Aci neu binatang kleuet ka hantai plueng meureumpok ngon Nabi. Rusa meureumpok ngon Nabi, gusuk-gusuk peugah haba ngon Nabi, beudeh beurangkat jak u laén. Nah, binatang kleuet hai plueng ngon Nabi, tanyoe teungku binatang seuiek plueng. Kaméng kok brat seuiek kaméng teungku, tapi teutabô tanyoe teutai grob pageue teungku. Sabab pakon kali tigan kalkulator lé kaméng, han ita grob keudroe teuh geupeugrob igoe nyan, geubeh bahaya lom peuet boh gaki u langèt. Trok bak ayat teungku na nyang tateumeung kaméng, uleueng teumeung hana tu'oh peugöt, meuteumeung tem saboh na tem kueh na. Kueh na ikheun kôm, geuculok ulèe kaméng keunan. Ka ulèe lam kôm nyang jiplueng i kaméng teuh meusu beureukan embek, embek, karena ulèe lam kôm peng, peng, peng tu. Ka beda tu. Aja tu leuek. Leuek nyang gèt ikutru cong bak u. Kukutru, nyan cong bak u ro. Cicok culok lam guci nyang kukutru geng tu. Lagèe tanyoe toh geunteuk. Teuh tatoh geunteuk lé ija toh, kok lagak su pruk tu geunteuk. Citoh lé ija bulut. Ah, lagèe ureueng keuneuk maté tu. Bukai lé, ho ka trok. Rupanya Nabi Adam geuteupeue bahasa binatang. Kayèe jèk geulapor, "Ya Allah, binatang, ya Allah, kayèe jèk lôn, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Hai, putai kheun man, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Pane bak jih mangat?" "Mangat bak lôn. Leubeh mangat, leubeh nikmat, leubeh leuzat bak lôn, ya, hai Adam, daripada bak jih." Nyang keujeuet lam donya nyoe lhèe boh ie nyang paleng gèt mi. Nan ie lagèe laén-laén, nan ie laén, lagèe ie nyoe ipasoe lam kaca aqua, aqua takheun, meunyoe ipasoe lam aini aqua, kon aini aqua. Meunyoe Fatimah, kon Fatimah aju tawa angku. Ya kan? Meunurot Pak Iduek angku, bak iduek ho laén, bak iduek lam Fanta, keudeh tuléh kata Fanta, ka keu ie Fanta. Lagèe kupi angku. Maka ie nyoe cit mai boh kupi, bak iboh nyan peue kupi boh keunan, bak iboh kupi itam, kupi itam, nyan iboh kupi putéh, putéh angku. Uroe nyoe nan kupi, ka bangai deh Teungku meutateu'oh tali. Tanyong peue neujép kupi, kupi peue deh nyang hana teupeu nan lé geutak jai kupi. Trok bak espresso na, sanger na, kupi luwak na, hana geuteupeue. Ilôn ipakat lé awaknyan. Teungku peue tajép espresso sigoe jeuet. Iba ju bak keudè Teungku, lôn kafe meutuléh, utak ramé aneuk muda na. Iboh ju kupi Teungku nyang plok iboh inoe. Cak, ipasoe lam glah, Teungku, glah lôn kalon, paih ubé glah ibi-bi ie keumeureuboh lam jeuntra kan. Nyang keu ubé na. Ubé na. Na nyang ipasoe lam plok nyan sigoe Teungku kan, hana tateupeue lam plok nyang plastik. Balong jép. Lhèe goe lôn tarék-tarék lah. Ka hana lé lôn pike peue ka kreueh nyoe. Ingat peue Lailatul Qadar nyoe. Lôn pleup, lôn priek keureutah, lôn eu, hana ie dalam. Tatanyong padum bayeue, 15 ribèe, 20 ipeugah. Teuingat lôn, ya Allah, Teungku, 20 ribèe lhèe goe hirup. Di gampông lôn, 20 ribèe saboh cirik, 18 di meulasah, habéh tajép. Bukai lé peubuet ka keunan. Rupanya ie nyang paleng gèt lam donya lhèe boh ie sagai. Ci deungoe, ya, lhèe boh ie nyang paleng gèt. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Ha, meunyoe kheun kamoe deh jaroe, meunyoe ureueng Pidie inoe sang daerah nyoe aroe. Nyang iteubiet bak aroe Nabi. Beda, kamoe beda. Keu Teungku Syukur ka geujak daerah lôn, geuh nyan geupayah peurunoe bahasa daerah lôn, ilôn lôn jak keu daerah geuh nyan peurunoe bahasa geuh nyan. I kamoe ideh ka jak ju ka wét keunan, wét meukheun, inoe i Pidie wét ikheun. Ka nyambong dia. Ka rupanya watèe ureueng ka habéh muprang, ka habéh grah, watèe nyan ka titiek-tiek ureueng ka habéh grah ngon. Nabi neupeugah aroe meunoe, nyoe bak jaroe Nabi, nyoe bak aneuk jaroe, iteubiet ie brum, iteubiet meucrok-crok ie. Meureumpah-reumpah ateueh ureueng jieb, mandum puas, nyan keuh ie nyang paleng gèt lam donya. Sang lôn tuan rasa nyan di ateueh ie mutlak lom hana teupeue nan ie nyan. Ha, nyan ie nyang paleng gèt. Nyan sigoe tok iteubiet jameun ku hana iteubiet lé sampoe uroe nyoe. Pakon hana iteubiet lé? Hai Nabi hana lé pat iteubiet. Ka saboh. Nyang keudua, ie nyang paleng gèt, ie iteubiet bak gaki Nabi. Nah, kon Nabi Muhammad, Nabi dah, Nabi Ismail. Ismail nyang bak meuglung-meuglung Nabi Ismail, blum, beureutoh geujak malaikat, geucop tungkat lam tanoh, puam iteubiet ié teungku. Bup, bup, bup iteubiet ié. Geukalon lé Siti Hajar teungoh neuplueng, neukheun lé Siti Hajar, "Zam, zam, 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 kumpul, kumpul, kumpul." Sangkira hana geukheun nyan lé Siti Hajar, nyan Meukah nyan ngop teungku ngon ié nyan, nyan ban teuga. Sampoe uroe nyoe teuga that ipo ié nyan, ié mon Zam-Zam. Maka ci neueu teuk ié mon Zam-Zam. Ubena manusia lam donya geujak keunan teungku, geucok, geuangkot, geupeusoe lam jerigen, geupuwoe, geumanoe, geujieb, geupuwoe keunoe u nanggroe maséng-maséng dum teungku, meujuta ureuëng cok, tapi hantom peureunah tho meusaboh watée. Uroe jih jameun peureunah watée jitôh ujeuen teuga that-that teungku. Kareuna mon Zam-Zam ka lam lhok teungku, Meukah nyan ka meunoe jih bak iduek, Ka'bah nyan ka lagée lam beulangong nyan. Ié ateueh gunong itreun keunan mandum itôh teungku. Broh-broh ipeutreun keunan. Meunan lheueh ipeutreun abée-abée keunan, ibeudoh peuneliti teungku, ureuëng luwa nanggroe jak pareksa ié, rupanya air yang paling tersteril di dunia, yang paling gleh dunia, nyan keuh ié Zam-Zam. Han beurubah ié. Neucok ié Zam-Zam neukeubah nyoe, ié Aqua nyoe neukeubah meu-5 thon, 10 thon, mungken ka itreun lom. Tapi ié Zam-Zam jeuet keubah ju 50 thon lagée thot han beurubah. Meunyoe meunan ié nyang paleng gét, ié Zam-Zam, ié nyang iteubiet bak gaki Nabi. Geupeugah lam kitab, di sampéng ié Zam-Zam jeuet keu ubat, soe mantong nyang seuréng mengkonsumsi, bahasa laén atau bahasa laén, soe nyang seuréng jieb ié Zam-Zam, besar kemungkinan maté seulamat iman. Nya, hikmah ié nyan. Maté seulamat, meunyoe seuréng tajieb. Nyang keujeuet ho ureuëng dayah Pang Wa, beuseuréng neujieb. Man kiban cara teungku, neujak u Arab. Kon teungku meusti hana tajak i Arab, i dayah Pang Wa kiban cara neujieb, ié laôt neujeuet ha. Kiban cara keuneuk jieb. Meukon jumoh dubu panyang beutrok u Arab. Dua. Nyang keulhée teungku, ié nyang paleng gét na di gampông tanyoe dan na bak tanyoe malam nyoe. Nyoe ié nyang paleng gét. Le apui lam donya nyoe teungku ka ngon ié kan? Meusti tutong rumoh teungku nyan bék ba minyeuk, ba ié siram. Meunyoe neuba minyeuk han teumeung teubiet ko. Meunyoe meunan ié donya leuen ngon apui, meunyoe meunan na ié apui akhirat teungku pih leuen ngon ié lam, puta ié nyan, ya, ié nyang na bak mata umat Muhammad. Nyang teutamong iteubiet ié teungku. Nyang keujeuet hikmah teutamong ié iteubiet, hai iteubiet apui. Seubab ngon peuleuen apui ié. Nyan, teuingat keu desya teungku brum ro ié mata. Nyoe ié mata nyoe ngon peuleuen apui nuraka. Nyan keulebihan umat Muhammad. Tapi payah ada. Payah ku hai tem. Beutingat, beuteumé, beuro, ié mata tingat keu desya, payah. Bak sinetron teungku dum taimoe nyan kan. Asai ka lakoe ka beuseulingkuh, ka meulayi ureueng inong ka seumayang, kadang labai sampéng teumpat. Ya Allah, tunjukilah suamiku ke jalan yang benar. Kembalikan, ya Allah. Brum, ié mata, ié mata péng. Ié mata péng nyang sinetron. Beuteumé tingat keu desya, hai tem ku, nyoe that-that tanyoe nyoe. Teuingat keu desya, cit kon teumé teukhém deuh. Ci woe rumoh teuk teh, peuleueh lampu-lampu duek ngon peurumoh. Peuleueh lampu duek ingat keu desya, reutak tanyoe ban taingat ku cit. Geutanyong peurumoh keupeue neukhém. Usui lakoe kiban teukhém, watée tameucewek dua nyang rubah lam blang itangen. Meugeukhem dek peurumoh likot. Tanyong lakoe man peutakhém gata. Peue han teukhém, watée rubah lam blang nyan ilong ka tahateueng, ilong ka laék keubeue rubah. Ha, payah. Payah nyan. Pakon teuh taingat keu desya tanyoe hai tem lé teumé até ka kreueh. Até teuh leumbot. Hana iéleumé, teuma meunyoe tanyoe hana iéleumé ko. Ban sigoe-goe kana cit tanyoe teungku-teungku. Pat tabeudoa, "Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wa akhrijna ya Allah minad dunya ma'al iman." Neupeuteubiet lôn lam donya nyoe ya Allah beuna iman. Wa akhrij ahli baitina ya Allah. Ha, aneuk miet lôn i rumoh, ma aneuk miet ya Allah, awak-awak rumoh lôn ya Allah. Neupeuteubiet kamoe lam donya bil iman. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut. Neupeuseulamat kamoe ya Allah, teumaté. Ya, kamoe watée ka item, ka item leumoh teuh até muphom. Tanyoe payah tanyoe ku. Meuci duek sigoe-goe teh, 15 menit taduek tanyoe laén inong. Tameungadu bak Tuhan beuserius. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Watée kukuliah jameun kok le hana kuseumayang asa, ya Allah. Tamong poh 3, ya Allah, woe 6.30. Teuh keuneuk seumayang, ya Allah, jipakat pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan, watée gadih-gadih kujak meuet, ya Allah. Hana kujak beuet lalée kujak sikula, ya Allah. Tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, ya Allah. Oh Tuhan. Watée gadih-gadih uroe jéh ôk kurebonding. Han kurebonding, ku-eu gob hawa ku. Na nyang peureunah, ya Allah. Lheueh kurebonding kucét putéh watée nyan. Kuwoe u rumoh geukheun lé mak ku, "Neupiôh, Nek." "Hai mak lôn kon, Nek." "Soe kah?" "Nyoe lôn si Nur, mak." "La ilaha illallah, peue jak ka tuha kah ngon lôn." "Ilôn si Nur, Nur tapak baroe putéh ôk. Kui kah peunoh beungoh kajak bak kawoe putéh laju lagoe." Oh Tuhan. Jameun, ya Allah, yoh gadih-gadih, kugusok siluweue keutat-keutat that. Na nyang peureunah, ya Allah, nyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Nyang tiga, ya Allah, kok keutat kutoh, ukuran kutoh geunteut hai teubiet. Sebenarnya kon hai teubiet, ya Allah, hana tuho teubiet. Oh Tuhan. Dosa lôn ngon ureuëng syik ku, ya Allah, nyang brat. Kuseuôt ma, kuseuôt yah ku, ya Allah. Dudoe, ya Allah, ya Tuhan ku, watée ka kumeukawen. Dosa lôn ngon lakoe, ya Allah, cukup jai. Hana pre-pre ku beuternak lakoe. Nan tu'oh lé beuternak? Teumeunak. Iji karena ka le goe kon lé teumeunak kheun beuternak. Lagée tanyoe peulara manok. Nyan tapeulara manok, meunyoe saboh manok nyan memelihara ayam ikheun. Ma meunyoe ka le manok kan beuternak ayam. Tanyoe pih lagée nyan, hana pre-pre keu lakoe. Saka meureumpok lakoe-lakoe bangai, tinggi-tinggi, bangai, meulungkop bangai. Peue lakoe? Tapi sabe kheun bangai keu lakoe. Untông pih i lakoe pih hana tu'oh-tu'oh, dong lé kheun tatu'oh. Bangai-bangai kèe tujoh boh ka aneuk miet ngon kah. Nyan dosa-dosa meunan bak tameungadu brum ie mata ku. Nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Ho geuba? Nyan watée lam nuraka geucok brum geupreuek u ateueh, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki ku. Itheun meusigoe minggu. 3 minggu lam nuraka, 40 ribée thon donya ku. Siuroe ideh 1000 thon i donya. Siuroe ideh 1000 thon donya. Ma meunyoe 3 minggu ideh, dit na treb ka? Ya, ka leupie teuh lam nuraka. Oh, peureulée buleuen-leuen ku, buleuen-leuen bék udeb lé, buleuen tamoe. Ya, beuna. Mampat takot daya. Na ureuëng di dayah Pangwa nyoe, ku sampai geugeudam-geudam adeue, geuchik-geuchik pih ajak rumoh ureuëng nyang geumo, tapi kon nyan masalah, masalah laén. Na, sampai geuden-den geumo. Lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Rupanya gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ie mata nyang geutampong di malaikat. Teuh geupreuek lam nuraka watée ureuëng nyan. Oh, lagée geupreuek peurtama. Apui-apui palaén keunan mandum meutamong ni. Maka tapuwoe teuh bak thot, ie bunoe lhée boh ie nyang gét. Ka teuingat neuh? Peurtama, ie teubiet bak aroe Nabi, keudua bak gaki Nabi, keulhée bak mata umat na. Ha, ka jeuet woe. Ha, hana nak woe, sambung bacut teuk. Ka, payah Nabi Adam geumo dudoe teuingat Nabi Adam. Peue tamoe lé sabe-sabe, Siti Hawa ho ijak. Karab 300 thon barô teuingat keu Siti Hawa. Ho Siti Hawa nyoe, oh maka kon. Meunyoe meunan payah kuat seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam beurangkat teuk. Rupanya meulikot Nabi Adam ku timoh bak kayée dua macam jeuneh bak kayée bak ie mata Nabi Adam. Nyang phon bungong lawang kling. Nyang keudua pohon kayu manis nyang kulét manéh tu. Nyang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet karena jeuet bak ie jih tatiek lam ie lom, lam kuah. Ha, ni kalam ié lom tadi. Manggeutho lé ureuëng jeuet bak ié mata, mah hana teubiet ié mata ka teungku, sitiek beuteuga beuipo kuah lam mata ka teubiet ié mata lom. Droeneuh nyan-nyan teuh. Teuingat Nabi Adam nyoe meunan payah tajak, beudôh beurangkat Nabi Adam. Keudeh u barat geujak Nabi Adam. Hana peue neu keunoe keudeh neu. Menurut informasi saya ka lewat Tring Gadeng. Nyoe teungoh geujak. Nyoe teungoh geujak nyoe. Hana peue neupreh. Neu ju lé enteuk nyoe ka trok lôn peugah. Hai musoh jih kamoe piang dakwah nyoe meuteumé piôh hék dah kan. Piôh hék kamoe dakwah nyang lagèe nyoe. Sebab mangat tadakwah bak TV daripada dakwah bak gampông nyoe. Bak TV na reklame jih. Inilah dari La Segar. Ipeuleumah La Segar nyan kan. Ka piôh lé dakwah dia. Ibi La Segar, ka jieb La Segar tu. Inilah dari Wadimor. Ibi ndeuk até dawa na ija kurong Wadimor. Kan? Suap nyoe pula larutan penyegar dari minyak kayu putih nyan tak sponsor nyan. Inan meureumpok péng, nyan meureumpok. Inoe di dayah Pangwa po ta sponsor nyoe u muda nyoe. Inilah u muda nyoe, ibi ho teunak ba. Mah habéh dah jeuet, mungkin bruk-bruk dak puoh. Bukai lé, nyoe teungoh geujak. Man, nyan peue su nunggu, su tapak geuh. Maraya geuh su tapak, Nabi Adam raya. Meunyoe raya Nabi Adam, ka raya gaki geuh, meunyoe raya gaki, ka raya su tapak geuh. Ya, meunyoe ubit su tapak. Nyoe Upin dan Ipin lewat. Sehingga neujak uroe su'um meugudum-gudum bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn. Silop dan ci neubayang nyoe su'um that-that. Meuthon-thon geujak ipat di India, iho ngon tapak keudeh. Geujak u Arab keudeh. Rupanya bak neujak-jak ka troh u Arab keudeh. That treb ka troh u Arab. Neukalon bukét saboh manyang bukét nyan. Teuingat Nabi Adam, sang meunyoe taék ateueh bukét nyoe mudah takalon ureuëng di miyueb. Beudôh ék teukeudeh ateueh bukét nyan. Trok ateueh bukét nyan meudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn, ya Allah, ngon jodoh lôn keulayi, geuthat treb ka kamoe pisah, ya Allah." Meudoa Nabi Allah Adam. Meudeuh teuk Siti Hawa deh teungoh neujak. Nyan beudôh Nabi Adam, treun Nabi Adam dari bukét nyan, jak meurumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat meurumpok nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue ta Arafah, keunal meungeunal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Nyan bukét bak neudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Nyan Jabal Rahmah na lam Padang Arafah. Jabal Rahmah, peue makna jabal? Bukét, rahmah kasih sayang. Nyan keujeuet meunyoe tajak haji, tajak umrah, tanyoe iba keunan bukét nyan, ipeuleumah keunan. Ipeudong ju moto, ureuëng plueng ju keunan, plueng ju jak. Ilôn 2014 ureuëng jih nungku, ka keu ureuëng ka mantreun keunan ka plueng-plueng ju, ilôn lôn plueng cit aju. Rupanya lôn ék, cukup hék bak taék bukét nyan, aneuk batée ubé-ubé raya ék laju, ék, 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 udah hék bak taék. Rupanya teududoe 2016 lôn tuan jak umrah ngon ayah Cali, ngon ayah Cali. Baru lôn eu rupanya na reunyeun rak keu ngon ku. Oh, teuingat ku uroe ku ka lheueh jla ku 2014 jameun rak likot ku ék. Kon lôn mantong ku sabab ramé-ramé. Jadi hana meuhi bangai dong sabab meusigoe bangai di watée nyan. Ha. Rupanya nungku ék ladeh. Lôn kalon na pamflet ipeugah nungku. Na pamflet nyoe bahasa nyoe meunoe nungku. Jangan corat-coret ituléh. Hai bi ciceu nungku, hai bi ciceu. Rupanya ban taék u ateueh nyan, taeu teuk na tugu na ateueh bukét. Ka peunoh ciceu nungku. Hana pat ciceu lé ukuran. Ipeusewa spidol nyan nungku. Nyan awak-awak Pakistan iba spidol ipeusewa nyan. Teuijok ju spidol. Tacok tatuléh ju ban tatuléh untuk meubayeue teuk. Ilakée dum nyang heuet inan. Dak basa tanyoe ngon péng tanyoe ka 300 ribée lakée. Tapi spidol ijok siat. Tapi kén nyoe gratis. Ya, rupanya ulôn kalon tu ureuëng tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang agam tuléh na ureuëng inong, ureuëng inong tuléh na ureuëng agam, tuléh, tuléh. Ilôn hana lôn tuléh, hana lôn tuléh. Hana lôn jeuet tuléh. Lôn takot keunoe teuingat lôn, pat taneuk tuléh nyoe. Tatuléh nan jodoh keudeh ateueh jodoh gob, teuk meurot jodoh gob keu lôn, gabuk lôn ngon gob. Hai, dak pakai nyan. Nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, geuyue meudoa. Keujeuet ureuëng asai ka lheueh tuléh nyang ka duek lam lalong kiek batée, that raya batée, duek nyang meudoa ko. Nyan ka lheueh lôn prediksi doa pasti meunoe ko. Nyang muda-muda, seperti dong bak jalan. Meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah." Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Nyoe teuh gadih. Teuta seulayeue mandum. Ha, tu'oh nyang ka lhèe boh aneuk miet, peu bulèe keuneng raya geuh nyang ngon aneuk gadih, pat tu'oh dong. Nyang gadih-gadih meudoa meunoe. Hai nyang gadih-gadih ka agak meutilu alang siangén bak that. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nah, nyang gadih. Nyang tuha-tuha. Nah, nyang ka geupeugah droe meunoe han geubi peugah. Nyang ka na cucoe trok keunan lakèe cit. Man peue lakèe? Lakèe jodoh. Man ka na teungku, lakèe tamah. Nyang peurumoh bak likot. Meudoa teuk geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya kheun. Geutaka ju, "Ya Ilahi," doa lam até bèk deungon peurumoh. "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh ka na likot. "Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng dayah Pangwa, meusen tahan that, tapi bodi anco that." Seuôt lé peurumoh bak likot hana geudeungoe, "Amin." Takira ada geudeungoe lé peurumoh geuh. Seuôt peurumoh na reuncana kukoh takue ninoe. Rupanya peurumoh na doa droe cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Ingat malaikat bunoe kheun amin nyoe ka peugah bèk meukawen laén, kuantok ulèe nyang batèe teubiet tham deuh. Ka? Peue ka ujeuen na? Nyawa lé mandum. Ka, beu teuk. Ah, na beu teuk aja. Nyoe nyang teuneuk nak peugah keulebihan nan Nabi Muhammad lé. Rupanya teungku Nabi Adam watèe meureumpok Siti Hawa teungku. Iteubiet ju su lam babah bandua geuh. Sabab hana tanyong-tanyong, hana tanyong bak Siti Hawa, ho kajak beureukan. Rumoh soe ka piôh, rupanya rumoh mamu ureueng tan. Iteubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe nami. Kadang meubulèe tampi beudôh. Pait meutu lom ka tiep malam. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe meu ya Allah. Ya, ka meujaweueb, ka meujaweueb ata Tuhan peugah bunoe. Wala taqraba hadhihi syajarah. Bèk kaputoe droe keu bak kayèe nyoe. Meunyoe biet kaputoe kapajoh, fatakuna minadh dhalimin. Zalim kah zalim. Ka meupajoh, meujaweueb pajoh. Rabbana zalamna, kamoe ka zalim ya Allah. Siti Hawa. Kan? Keudeh duek beuh. Ideh duek, ideh. Ideh beuh. Ya Allah, Tuhanku. Hana jadeh ujeuen, ka jadeh ngon nyoe. Bukan. Hana peue droeneuh ngon nyan pih gabuk. Ka? Hana deungoe lé, ya? Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe meu ya Allah. Wa illam taghfir lana. Meunyoe hana neupeuamphon kamoe ya Allah, lanakunanna minal khasirin, keubiet kamoe nyoe ureueng nyang, aci neukalon ku. Nabi Adam, Rabbana zalamna. Hai, Nabi Yunus watèe uet lé eungkôt. Lam pruet eungkôt Nabi Yunus peue ta neukheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Hai. Oh. Aneuk peue hai. Teuka peugah Tuhan tiga-tiga puta lé hikmah. Kadang si awak tulak ujeuen engkau gaya. Ya. Ka? Nabi Yunus, "La ilaha illa anta," hana Tuhan ya Allah keucuali Droeneuh. "Inni," lôn nyoe ya Allah, "kuntu," keubiet-keubiet lôn, "minadh dhalimin," daripada ureuëng nyang zalim. Nabi Adam, bèk karu ya, bèk karu. Kah lom. Ha, tenang. Nah, nah. Ikah memang deungoe yu. Ka. Nabi Adam, "Rabbana zalamna." I Nabi Yunus, "La ilaha illa anta, inni kuntu minadh dhalimin." I Nabi Muhammad nyoe kon hana desya. Tapi istighfar Nabi na riwayat nyang peugah 70 goe simalam. Na riwayat nyang peugah 100 goe siuroe simalam. Istighfar Nabi. Puta istighfar. Astaghfirullahalazim, ka lakée amphon bak Allah. Nabi Muhammad na salah. I Nabi Muhammad cit ka geujanji Tuhan, "Muhammad, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Gata ka lôn peuamphon u likot, upeuamphon u keue-ukeue, upeuamphon meunyoe basa tanyoe. Hai Muhammad, meunyoe ka neupeubuet desya, sang-sang ka meunoe kheun Tuhan, ka peubuet ju keudeh, hana desya kah Muhammad. Tapi Nabi tanyoe hana pré deungon istighfar, hana salah peugah salah. Nabi Adam hana salah bak Allah, tapi peugah salah. Nabi Yunus hana salah peugah salah. Ureuëng hana salah peugah droe salah, nyoe cukôp hayeue. I tanyoe droe teuh cukôp salah, peugah gob salah. Nyoe nyang hayeue lom. Meunyoe sangkira tanyoe tatem lagée nabi-nabi nyoe meungaku droe salah, meugabuk adak. Kapolsek hana buet, payah suet bajée, lipat bajée, nunggu peubloe bajée, meusoe bloe bidan. Awak-awak batalion, awak-awak teuntra mandum hana buet, nunggu pakon mandum peugah droe salah keupeue polisi. Peunjara sagai beuraya nunggu. Peugöt peunjara ju ubé simpang lhèe, nomor 2 ubé keudè bak lapangan beuraya lom tapeugah nunggu. Peunoh groe ureuëng. Buka ju pintoe ban beungoh nunggu nyan, lakée meu'ah contoh. Bupati ju, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana zalamna, rabbana zalamna. Siap ka bupati ju keunan. Nyang laén-laén ho, Pak, bèk nyang ho, ka u peunjara Pak iku. Ka bèk, ya. Ma meulikot bupati ka wakil ju. Rabbana zalamna anfusana, rabbana. Irana Pak puta, pu Pak, Pak puta, gara-gara nyan diken ke meuramah. Meusi nyoe contoh. Ma meunyoe wakil bupati keunan keu sekda ju likot, rabbana zalamna, rabbana zalamna, 2 miliar di teungoh nama péng, rabbana. Kan? Mai meulikot nyan kan kamoe reunu ju seutôt di Pak Camat pi, rabbana zalamna 1.500.000 nama, rabbana. Ma meunyoe camat ka keunan geuchik au ya. I geuchik pi, rabbana zalamna 300 juta barosan. Nama péng. Meusi, meusi. Ma meunyoe geuchik keunan, Teungku Imum keunan cit. Rabbana zalamna. Ilôn Teungku Imum mikir masalah breueh pitra warée ku pajoh. Warée kée pajoh meutai keung-keung kée sampoe uroe nyoe. Rabbana zalamna. Ma Teungku Imum ka keunan, di kamoe-kamoe Teungku dakwah ka keunan cit. Rabbana zalamna. Mai droeneuh Teungku dakwah kamoe pi peugah sagai, rabbana zalamna. Mai kamoe ka keunan droeneuh hon ya. Ka keunan cit, mandum keunan. Geutanyong lé Pak Bupati, na ureuëng di luwa lom. Hana lé ka keunoe mandum, Pak, rabbana zalamna. Peue rabbana, rabbana zalamna, hana sapeue buet sapeue lé luwa. Meunyoe meunan ta introspeksi diri nyoe, mandum tanyoe hana salah. Ilôn péng 13 miliar baroesa, jak cok pulang, hana jadeh kucok. Kée pulang, geuseuôt bak waki, kheun bak waki, kah hana pulang, kée pulang, Pak, teuba droeneuh kan pulang. I waki uju bak sekda ju droeneuh hana ba péng, i kée, oh, bak peurumoh keudua ureuëng. Jok pulang. I gobnyan pih bak Pak Camat, Camat pulang. I Camat pih ho teuma kau uyueb geuchik. Geuchik, geuchik, pulang, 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 pulang péng masyarakat. Mandum meupulang-pulang, i masyarakat baru ma, ya Rabbana zalamna, ya. Meunyoe tatem peugah droe salah, tapi uroe nyoe karena han tatem peugah salah, tanyoe dah peusalah pejabat, pejabat peusalah, pokok jih saling salah menyalahkan lah. Maka watée han tatem peugah droe salah, meugabuk tu. Rumoh tangga tanyoe meunyoe tatem peugah droe salah, na gabuk rumoh tangga. Mana? Gua lakoe Teungku meunan ju teugom ju jaroe lakoe. Bang, neupeumeu'ah lôn, Bang. Lôn salah ngon droeneuh, Bang. Peue salah keuh, Bang? Lôn selingkuh. Ngon soe? Awak Banda Aceh. Pat khanduri, bak inbox. Bak Facebook, di inbox ku teungoh malam, Bang Sabi. Hai, kuteun itanyong sayang, lagi ngapain? Sebab sifeuet tanyoe ureueng inong, teuka lheueh tameukawen, hai kon mandum, kan? Teuka lheueh tameukawen, nungku nyan watèe itanyong lé agam laén, sayang, sigoe kheun uma meuthon deungon. Sayang, lagi ngapain? Jangan terlambat tidur, nanti sakit. Jangan lupa makan. Uma, masya Allah. Nyang sigoe tanyong jangan terlambat makan. Uma perhatian banget. Masya Allah. Ah, nyang sigoe tanyong jangan lupa makan. Nyang di rumoh nyang cari makan, nyang jak u laôt kahi ka tron Thailand. Jangan lupa tidur, nanti sakit. I rumoh nyang beli tempat tidur, ka lagèe hi moto meu tulak. Sigoe kheun sayang di gob uma tinggai. Nyang keujeuet tanyoe nyang ureueng agam nyang ka na peurumoh. Nyan tatéh tanyan di gob, teuta-woe ngku. Hana peue, memang bak phon malèe deuh. Cit malèe. Teuma teungoh-teungoh malam peue malèe soe deungoe. Até ju sayang buka pintu. Ureueng inong nyoe hantom takheun sayang. Sigoe takheun sayang. Uma ngku, lagèe lintah keunong bakong. Masya Allah, beda banget kan. Mai tengok ada tak kheun-kheun, tak hana air ada ya kan. Ya, bukai lé, ho ka trok cerita. Ban tameungadu, "Ya Allah, bang, neupeumeu'ah lôn, bang, lôn ka selingkuh, bang." Geuteh lakoe ka treb. 3 buleuen ka meugumoe watèe lakoe. Ih, lakoe ka ubit haba nyoe. Geuteh peurumoh kupeuneumoe droeneuh, geutôi lakoe ilôn pih lagèe ka. Mai droeneuh ka treb kèe ka nam, 6 buleuen. Bang neupeumeu'ah lôn, ikah pih ka peumeu'ah lôn. Ilôn bang bèk lé, ikah pih bèk lé. Meunan neupeumeu'ah. Kamoe awak. Ah, neukalon. Kamoe amuah ka gèt ju. Hana gabuek. Tapi pakon gabuek rumoh tangga tanyoe, nyang keu nyan masalah. Ban woe lakoe lam mata peurumoh tanyoe. Cit inong meujeuet tangui hai. Hanjeuet tangui ba. I peurumoh pih geuteu'ot, hanjeuet tangui, hanjeuet tangui. Mang boh aneuk miet ka jeuet tangui. Nak kalon. Cit salah droeneuh. Oh, bèk ka salah kèe, salah kah. Hikah ban saboh kuru ka hanjeuet pakèk. Hanjeuet pakèk apa? Ka 20 thon udép jeuet pakèk. Tu'ôt lé peurumoh, droeneuh salah, kah salah, droeneuh salah. Bujak-jak bak geuchik. Poh 3 malam rumoh pak geuchik. Ci neubayangkan poh 3 malam rumoh pak geuchik, i pak geuchik teungoh na keugiatan geuh. Hai maksud lôn teungoh buat surat gob nyoe, hana habéh deungoe lôn. Oh, droeneuh cit galak that meupaké lôn ngon geuchik, ya? Ka? Poh 3 malam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Budak pak geuchik buka pintoe. Waalaikumsalam. Beuna pakat. Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh. Karena droeneuh selaku ureueng tuha. Jadi sebagai lôn hormati droeneuh Pak Geuchik. Ah, hormati Pak Geuchik. Poh 3 malam Pak Geuchik, hormati Pak Geuchik. Meunoe Pak Geuchik, lôn jak peugah nyoe inong lôn hanjeuet meunoe pakat Pak Geuchik. Beutôi lé peurumoh mak peugah hanjeuet pakat. Ka hanjeuet pakat, keupeue meukawen ngon lôn? Maka han meukawen ngon tiang Telkomsel awai. Ini Pak Geuchik teuh lôn. Cit tok salah jih. Oh, bèk na salah lôn, Pak Geuchik salah droeneuh. Salah kah, salah droe. Pak Geuchik kamoe manggu. Dah nyang beutôi. Kan lagèe juri main poli kan, itu mi keunoe apa, itu mi keunoe. Dudoe geusot, geusot Pak Geuchik. Seungap, beutôi lakoe. Salah droeneuh Pak Geuchik. Ah, keupap ku kata lagèe. Kheun keuchik kèe meusikrek keu lôn peugah haba kata lagèe. Nyoe awak kah bèk lé taba bak Kapolsek, bèk taba bak KUA. Kiban cit Pak Geuchik tamita GLM lam punggong taculok bandua. Karena han tatem mengaku droe salah, maka rhot keu salah gob. Nyang keu nyan tugaih tanyoe. Droeneuh nyang jak bak dakwah, ka mita salah teungku dakwah sagai. Woe inoe peuék bak HP, eu lé nyan komen, mita salah teungku dakwah, nyang keu nyan buet. Nah, uroe nyoe kon jak mita nyang beutôi nyan, nyan maka salah gob-gob. Pajan dan teuma ureueng beubeutôi that-that. Hana ku meulaikat geutreun geupeugah keu keuchik lam gampông tanyoe, salah cit bak tanyoe. Malaikat geupeutreun Tuhan keunoe teutap salah, malaikat tateunak tanyoe. Nah, bakai tanyoe uroe nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak cerita bunoe, Rabbana zalamna. Rupanya ngon Rabbana zalamna hase ku. Nabi Adam bunoe, Rabbana zalamna nyan hase ku. Teududoe Nabi Allah Adam geutamah teudoa nyan tawasul keu na. Nyoe kheun ureueng beuet tawasul, geutawasul Nabi Adam. "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Ya, iho, cawiek bak Muhammad tadi. Nyang keujeuet watèe meudoa tanyoe kan meucawiek-cawiek kanan ku. Ila hadratin Nabi, ya, taneuk meudoa keu ma teuh. Taneuk meudoa keu cara teuh nyang ka meulinggai. Dak meudeh tameudoa ju bak Allah langsong keu pakon han, keunan keu lé ureueng meunan. Tapi pakon cawék ho laén ilée? Ila hadratin Nabi, keu Nabi ilée. Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffatil anbiya wal mursalin. Ka anbiya-anbiya dan mursalin, ureuëng rasul-rasul dum. Wa ilal malaikatil muqarrabin. Ya, kita baca doa jengku kan? Ha, kepada malaikat kala. Ha, wa syuhada'i wa salihin, keu ureuëng-ureuëng syahid lah macam tu. Alheuh nyan summa ila ruhi sahibit tariqati, nyang po tarekat nyoe. Wa ila ruhi ahli salsilati, nyang po salsilah nyoe. Ha, alheuh nyan wa ila ruhi man ajazani, nyang peuijazah nyang jok nyoe keu lôn nyoe. Ha, baru wa ila ruhi pulan bin pulin, Al-Fatihah. Ni keusangkot-sangkot ilée. Akhé tanyoe kirém surat keu Jokowi. Tanyoe masyarakat biasa kirém surat keu Jokowi. Peugah inoe tuléh pasoe lam amplop aju langsong tuléh kepada Bapak Jokowi, "Tolong ya Bapak, saya ini perlu sekali ini. HP udah hancur ni, nggak nampak lagi ni." Neukirém HP saboh, neukirém dikeudeh keu Jokowi, trok surat, ci neuteh, teh hana buet mubuet tiga. Maté mama neu, maté Jokowi hana trok surat. Tapi pakon kiban cara, ureuëng nyang meuturi ngon Jokowi lé sangkot keunan. Na pejabat daerah, ha, tembusan Pak Camat, tembusan Pak Kapolda, tembusan gubernur, baru kirém surat keudeh, na tembusan. Maka tanyoe lagée nyan, Nabi baca doa, langsong baca doa. Tanyoe kon Nabi, umat Nabi nyang paleng akhé keudeh. Cawék ilée keunan, wa ila hadratin Teungku Pulan bin Pulin. Jak meudoa keudeh bak kubu syahid lapan keudeh. Ikheun lé awak nyang kon ahli sunnah. Peubuet keunan meudoa bak kubu nyan, hareuem meudoa. Peue lakée bak kubu, lakée bak Allah. Kon hai bangai hai, kamoe kon bak kubu meulakée, meuyak sangkot droe bak kubu kareuna nyan ureuëng gét. Pat tanda gobnyan ureuëng gét, gobnyan syahid. Keu tanda ureuëng gét ci neukalon gobnyan. Ureuëng syahid lapan nyang pat di Tambu kan, Samalanga kan. Aci neu. Oh, kudeh buka. Oh, kudeh kam balik. Hana moho arah di Mubarak liyo. Ka, ci neu teuh ya, ureuëng syahid lapan nyan tanda ureuëng gét. Jameun geumuprang, geumuprang geujok nyawöng geuh keu Belanda. Itimbak gobnyan di Belanda, nyan tanda gobnyan ureuëng gét. Oh, teuh lheueh maté gobnyan gét. Pat tanda ureuëng gét lom. Ureuëng ka maté mantong jeuet meuseudeukah. Nyang ureuëng syahid lapan nyan, nyan ci neujak neudong, nyan inoe jeuet sira neuwoe ngon lôn neudong, ti na neu-eu nyoe moto jidong, moto ijok seudeukah. Keu soe jok seudeukah? Keu gobnyan na céléng na, ipasoe péng lam céléng. Ilôn pernah lôn kalon ureuëng sôk ngon luweue puntông itreun. Aléh Cina ku idong cit moto inoe, yak trok yak pasoe péng ngon andoi beurangkat ku. Ya, meunan. Nyan péng kon miliaran péng gobnyan kan? Keu soe jok péng? Keu gobnyan. I gobnyan na geupakai bak lapang geuh. Ndak meudeh keu leupah geuh keu that jayoe ka rab bel he miliar péng nyoe, ho taba péng nyoe kan. Ha, tapi kon peugöt meuseujid, peugöt musala, peugöt dayah, seupôt péng, péng gobnyan nyan, i gobnyan lapan geuh ka maté, ék geupeugöt dayah, ék geupeugöt musala. Itanyoe udeb di lam gampông meuseujid hana lheueh-lheueh, maka göt gobnyan nyang maté ngon tanyoe udeb ngon. Itanyoe, nyoe saboh meuseujid nyoe lhèe boh gampông, peuet boh gampông, kadang keunong woe, keunong woe, hana lheueh-lheueh meuseujid nyoe, hana lheueh meuseujid. Lapan peuet boh gampông hana lheueh di lapan. Itanyoe lapan geuh lheueh peugöt meuseujid peue nyang na. Maka göt gobnyan. Itanyoe na nyang sampai mulai phon udeb kriet sampai maté kriet. Na ureueng gak manah bak aneuk nyoe maté lôn aneuk meutuah. Kubu keuh inoe lam lampôh inoe bak sagoe nyoe inoe inoe ka peugöt. Tanyong keupeue droeneuh kubu lam lampôh, bèk ipeubloe lampôh lé aneuk. Sampai trok maté kriet gak lah, lempah, nyang lempah lam laôt ati ya. Bèk meunan udeb, maté ho nyang iba-iba keudeh. Nyan na. Tapeugah bak aneuk, meunyoe ka tem ka teumiyueb pat nyang meurumpok. Adak jih cit lam kawan ramé-ramé aneuk meutuah ka teumiyueb lôn. Ka eu bak kubu nyang ramé-ramé keunan. Na ibaca doa, inoe rumoh hana rab até, ku keukah cit hana rab até. Pane na, ka teubiet sagai kaya toh ék keudeh, teungoh malam. Nyang keujeuet tanyoe ka ngon doa, na doa ureueng baca doa macam. Nyang keujeuet tanyoe lam kubu kan geupeuputoh jaringan lé Allah. Trok bak jaringan HP hana fungsi keu ureueng lam kubu. Hana fungsi, ya aneuk teuh. Meusti udeb jaringan HP. Watèe maté pun, ka peutakheun bak aneuk, "Aneuk, HP lôn iPhone nyan ka pulop lé jagapan aneuk meutuah." Ya, sayang ku that keu HP nyan. Tapulop lé jagapan, troh keudeh lam kubu, teungku teungoh malam ka poh 3 meusijuek teuh. Watèe sijuek teungku tatelepon aneuk rumoh, kring, tatelepon. Na jaringan meusti kan? Meusti tamong ku, kring, tamong. Bai eu lé aneuk teupoh 3, bai eu mak panggilan nyoe. Ka paloe peue poh 3 geutelepon droe. Ijeuet cok lé aneuk. Oh, beuhe that aneuk cok ju. Keuluwa cok. Kiban mak? Cok lé mak aneuk, sijuek that. That leupie malam nyoe lam kudoh aneuk. Ka kirém ija, ai ija limbot kaba ju keunoe aneuk. Isu'oh lé aneuk, han kujeuet jak keunan mak. Kusu'oh lé mak, meunyoe han kajeuet jak keunoe, kujak lôn keunan jeuet. Bèk jeuet. Ya kan? Tanyoe han tajeuet jak bak gobnyan, gobnyan pih han tabi woe rumoh. Soe nyang ka bi woe rumoh poh 3 malam ban meulinggai keunoe jeuet. Pat takue. Ha, ni kan. Maka hadirin yang berbahagia, geuputôh jaringan nyan lé Allah kecuali ngon doa. Mak aneuk pih hana meudoa. Maka enggak bak kubu ramé-ramé deh. Na ureuëng malém deh meudoa kadang. Na aneuk miet beuet inan lam kawan nyan. Ya, beuna. Na ureuëng jak baca doa singoh. Na meudoa singoh. Ya, wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat. Ka rôh meurumpok deh. Nyang keujeuet meunan ju. Bék inoe lam lampôh droe ju kubu, keucuali pimpinan dayah inan ureuëng beuet du. Reutak tanyoe pimpinan dayah teuka, tapeue kan bah lam kawan ramé keudeh. Bék sampai nyan beulat lampôh droe aku, bék ipeubloe lampôh. Alah, meutuah beuh, sampai maté kri. Ka jiubah kai. Bék sampai ka tuha mata kai thot. Bukai lé ho ka trok cerita. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam geuho geusangkot. "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh watée kheun ngon beureukat Muhammad, keu meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan teupat aras? Bak langét nyang nan teupat langét keutujoh? Langét keutujoh, paih yati langét keunam. Rupanya aras meugok-gok, aras meuhayun, aras meuguncang aras. Allah geujaweueb, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Hai Adam, pat katuri Muhammad, wa lam akhluquhu, padahai Muhammad nyang golom kupeugét. Nabi Muhammad golom geupeugét. Karena manusia pertama geupeugét lé Allah Nabi Adam. Padahai meunyoe taeu kheun lé aneuk miet, sikati Nabi dua laksa, 4.000 beutapeucaya. Na nyang peugah meunan 4.000. Na nyang kheun lom meunoe, 124.000, panghulée dum manusia. Meunyoe tapeugah 124.000, bék tapeugah 4.000 lé. Meunyoe meunan teungku, Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala meunyoe 124.000 nyan, ka keu 124.000 nyang dua sa nyan, nyang terakhir nyan Nabi Muhammad. I Nabi Adam ngon nyang terakhir nyan geumeudoa. Padahai Adam, Idris, Nuh, pakon geulingkeue nabi-nabi laén ngon nabi akhé geumeudoa. Ya, maka geujaweueb lé Allah Taala, "Wa lam akhluquhu," golom kupeugét hai Adam. Jih golom kupeugét, keupeue ka kameudoa ngon nyan. Ha, "Kaifa arafta?" Pat katuri teuma kah? Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah. Ha, "Fayanfukhu min ruhi," watée neupruh roh lam tuboh lôn. Watée geupasoe roh lé Allah, roh iék dari lipat teuôt, ikeunoe boh putéh iék piôh bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt iék keunoe bak pusat, ipiôh. Dari pusat iék bak dada, dari dada iék keunoe bak rukung. Nyang keujih teubiet roh tanyoe lagée. Teutrok roh keunoe bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," lôn beuet ulée. Geubeuet ulée Nabi Adam. Watée meubeuet ulée, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras kheun Nabi Adam. Maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan nyang meutuléh bak tiang aras. Nyan, geujak bak sagoe Ka'bah nyan tuléh la ilaha illallah mandum ku, la ilaha illallah. Bak pintoe syeuruga pih na meutuléh la ilaha illallah. Nyan gunci syeuruga. Maka man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Meunyoe teuh akhé meuteumé kheun la ilaha illallah, cit meubuka ju keudroe, pum, teuhah keu syeuruga. Nyan dakhalal jannah, tamong syeuruga. Ha, la ilaha illallah nyan mudah bak takheun ku, tapi payah watée maté. Ha, jadi la ilaha illallah mudah dalam kehidupan, susah dibawa dalam ha, tuléh bak status nyang saboh. Nyan hana peue na idin. La ilaha illallah mudah dalam kehidupan, tapi susah dibawa dalam teuh maté payah teuteumé kheun la ilaha illallah nyan. Sangkira mangat keu nyan sari tamong syeuruga geutanyoe. Payah bak teumeung. Nyan gara-gara até tika brok, greuh até tanyoe. Até tanyoe hai mi meutuwah, nyan geupeugah, geutamsilkan lé ulama-ulama sufi, peureséh lagée kaca, lagée kaca, meutiték itam, teuh tapeubuet desya, thét meutiték itam. Meunyoe hana tasampôh teungku, meutiték lom, meutiték lom, meutiték. Sudah meudroe meuitam tu, itam-itam. Jadi itam nyan lagée bak meusén teungku, bak meusén sanyo, bak kipah angén, bak meugeuratan, peulom tanyoe tong minéh laôt. Sab meugeuratan, hana taboh minyeuk teungku, meutamah geuratan-geuratan, kreuh, kreuh, kreuh. Watée ka kreuh ka lheueh geuratan teungku, hai puta lé, hai puta lé, ban hai puta lé, meunyoe kipah angén, hai teubiet angén. Tanyoe até tanyoe ban sigoe desya meutipék ju bak até itam. Hana taistighfar, hana talakée meu'ah, hana talakée amphon bak Allah, meunyangkot ngon manusia, ngon manusia hana talakée meu'ah, meutamah lé singoh desya. Nyang siat lôn peugah tanyoe ureuëng nyang bak TikTok ya ejek-ejek nyan. Baik deungoe nyoe singoh tamah ya ejek nyang ku meutamah lé lam desya, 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 desya. Dan dudoe ban kreueh até, meukreueh até lidah. Man peue fungsi até ngon lidah? Iman manusia, ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan, ikrarkan baca, baca ngon lidah, ipeubeutôi lé até. Meunyoe até hanjeuet ipeubeutôi, kiban baca lé lidah. Mah hanjeuet teuh lagée haba bunoe. Oh, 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 até hai tem lé. Nya, makanya yo dah. Hadirin yang dimuliakan Allah, rupanya geukheun lé Nabi Adam. Nyan maktuban meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu ya Allah, lôn teupeue ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk nyang mulia, hana mungken lôn nan droeneuh nan Muhammad ya Allah. Meunyoe meunan ya Allah, faghfir lana, neupeuamphon desya kamoe ya Allah, ngon beureukat Muhammad, ngon nan Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Nyan Adam, meunyoe nyan ka peugah bahasa tanyoe, sadakta nyan ka beutôi Adam. Sadakta ya Adam, ka beutôi gata Adam." Meunyoe meunan geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nah, ngon nan, kon ngon Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ka lheueh lahé. Nyan, ngon nan mantong geupeuamphon desya. Maka nyoe keuh tujuan tanyoe malam nyoe, tapeurayeuk Maulud Nabi, talakée bak Allah, "Ya Allah, malam nyoe ya Allah, ureuëng gampông Diah nyoe Pangwa ya Allah, Diah Pangwa. Neupeuamphon ya Allah, mandum kamoe malam nyoe ya Allah, neupeuamphon desya ya Allah. I kamoe kon lé ngon nan Nabi Muhammad, meulakée ya Allah ngon Nabi Muhammad, ju Nabi ka lheueh neupeulahé keu kamoe dan ka lheueh wafeuet, dan kamoe nyoe malam nyoe umat Nabi. Neupeuamphon desya kamoe ya Allah. Peuamphon desya panitia dakwah ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng gampông nyoe ya Allah. Neupeuamphon desya awak Abason ya Allah. Neubi ya Allah, thon-thon nyoe beubèk ipuwoe lé beulagot inoe malam nyoe." Nyang talakée ya Allah, mandum ureuëng meukat beuamphon desya panitia dakwah. Leubeh-leubeh Allah, ya Allah, Teungku neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe nyang tukang dakwah. Kheun amin bèk neuhi. Buka? Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan dalam riwayat, i Nabi Adam nyoe rindu that keu Nabi Muhammad. Rindu that. Geukheun bak Allah, "Ya Allah, meunyoe meunan ya Allah, Teungku, meunyoe ka neupeuamphon lôn ngon beureukat Muhammad nyan, neupeuleumah Muhammad nyan sigoe lôn keumeuk kalon nyoe. Rindu lôn, lôn keumeuk kalon Muhammad nyan. Galom lôn peugöt, adak galom lôn peugöt, pih neupeuleumah." Nyoe bak that nyoe. Hawa rindu lôn keumeuk kalon. Maka neukheun lé Allah, "Meunyoe hawa that keuneuk kalon Muhammad, ci beuet jaroe, beuet jaroe. Kalon bak inong jaroe." Ha, geuyue kalon bak inong jaroe, bak ukée bak inong jaroe. Itanyoe peue takheun jari jempol bahasa Indonesia, bak inoe inong jaroe, ha, bak ma jaroe. Ci kalon. Geubeuet jaroe meunoe, deuh bak ukée. Watée deuh bak ukée, deuh Nabi Muhammad. Watée geu-eu Nabi Muhammad nyoe basa tanyoe Teungku, Nabi Adam meutat-tat geuh. Meubeuet ju jaroe Teungku, meukeucup ngon babah. Geukeucup ngon babah. Nyang keujeuet geukheun lé Nabi, dub Nabi Adam sendiri, nek lôn, meunyoe bahasa geutanyoe, dub Nabi Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah, rindu geuh keu lôn. Maka umat-umat lôn nyang rindu jih keu lôn, óh watée nan lôn jiseubut bak azan. Ya, watée azan ka na kheun Nabi Muhammad. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Watée kheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, geuyue kheun, "Marhaban bi zikrillah." Nyang neubeuet jaroe ju ban dua blah nyoe, ya, inong jaroe meunoe, ya, neukheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika, ya habibi ya Rasulullah." Geuyue pruh, geuyue keucup ngon babah, geuyue sampôh bak mata. Soe nyang peubuet meunan han buta sampoe maté, geukheun lé Nabi. Nya ubat mata. Ha, nyan meunyoe na neupeubuet meunan han buta sampoe maté. Geutanyong lé ureuëng buta, "Mai lôn ka buta Teungku?" "Eh, teubleuet lom." Nya nyang ka habéh peurtanyaan. Nyang ka habéh nyan hana tu'oh lé jawaban. Mai nyang ka nyang buta, boleh jadi geupeugét Tuhan, boleh jadi jeuet keu meunan lom, atau geupeugét meunoe. Sabe tapeugét meunan, han buta di akhé, nyang paleng peunteng. Sabab na ureuëng buta teubleuet ku, na. Lôn tuan jak haji 2014, lôn jak bayeue péng bak bank watée nyan kan, bak BPD, lôn jak bayeue péng. Na ureuëng keupala bank nyan, i-eu lôn ikheun, "Neupiôh Teungku, neupiôh, neupiôh." Yue tamong ju lam kama piôh tu. Rupanya teungoh geuceurita ngon sidroe ureuëng tuha, ureuëng Peureulak, ureuëng Peureulak. Rupanya ureuëng tuha nyan Teungku buta geuh cukôp treb. Buta cukôp treb, ban geuneuk jak haji teubleuet geupeugét Tuhan. Teungoh geuceurita bak ureuëng bank nyan, "Aneuk Teungku, aneh that keujadian." Nyan, sampoe geutanyong lé ureuëng bank nyan, na peureunah ipeuubat-peuubat, geupeugah lagée nyan, jameun ureuëng jih that-that ka. Na ijak ureuëng dokto dari Jakarta, pernah isuntik inoe, isuntik bak brôk mata, bah. Tapi treb that-that ka meuploh thon. Teuma meunyoe takheun reaksi ubat, meuploh thon pane reaksi lom kan? Tapi boleh jadi geupeugah lé Allah gara-gara rindu geuneuk kalon Ka'bah, gobnyan nyang buta deuh geukalon keulai. Tapi hikmah jih geutanyoe geupeugah lé Allah, nyan tanyoe nyang teubleuet han geupeubuta lé Allah, meunyoe seuring kheun doa nyan. Na jeuet lami? Ha, lôn ulang sigoe teuk. Ya kan? Watée ka azan ikheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Na nyang peugah meunoe takheun nyan pih jeuet kan? Nyang leubeh gét cit. Ha, ana asyhadu takheun. Ana asyhadu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil islami dina. Ana asyhadu, lôn ya Allah lôn ék saksi. Raditu billah, lôn ridha ya Allah, droeneuh Allah lôn. Ya, raditu billahi rabba, droeneuh ya Allah sebagai Tuhan lôn. Alheuh nyan, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Muhammad nyan adalah rasul droeneuh ya Allah. Ya, nabi lôn, lôn ridha ya Allah. Wa bil islami dina, dan lôn ridha ya Allah Islam nyan sebagai agama lôn. Nyan pih meunyoe seuring takheun nyan, nyan maté teuh seulamat iman ku. Sebab ka ridha teuh Allah sebagai Tuhan, Nabi Muhammad sebagai nabi, Islam keu, ya meunan. Atau meunyoe tabunoe-bunoe neukheun marhaban. Aci neukheun mi tiga ramé-ramé, marhaban bi zikrillah. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Engkau ambil sagai kan? Ha, aci neulang. Lanjut. Tiga tu. Marhaban bi zikrillah. Ha, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ya, nyang meuyum dakwah lôn malam nyoe teuh, paléng kureueng nyan mantong teuingat neuh ka jeuet. Ya, bèk rugoe neujak deungon lôn. Jineulang mi tiga hana lôn kheun lôn. Hanjeuet neuh cit buka. Nyoe peurunoe nyang leubeh mangat lom nyoe sang jeuet. Ci deungoe beugét. Biarkan saja orang berkata, cinta kita berdua tak mungkin lama. Aculah. Meunyoe nyan sigoe ka jeuet teuh, ya, keutanda gata leupah bunoe até ka kreueh, ka payah neuh. Taulang-ulang nyan dak 18 goe, dia gaba nyang tawoe, teuk tanyong lé bak ngon ingon, pi tuwoe ikei tuwoe kuntang nyoe tu. Ka lé, meunyoe meunan nyan, kalon hikmah rupanya ngku. Ka, nyan rupanya Nabi Adam meunan rindu that kepada Nabi Muhammad, di Nabi Muhammad geupeumulia nan lé Allah. Watée geupeumulia nan Nabi teungku, Nabi geupeumulia cit. Maka uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad trok bak silop geupeumulia. Nabi Musa bak saboh uroe geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Meubeuet gaki Nabi Musa silop bak gaki keuneuk tamong. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, sut silop. Bèk peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Sut silop." Meubruh geusut silop Nabi Musa. Nabi Muhammad teungku geuék u langét ngon silop. Padahai langét nyan makhluk nyang paleng mulia, teumpat nyang paleng mulia langét. Karena di langét nyan cit malaikat mandum. Tapi Nabi Muhammad ngon silop juga ék u langét Isra Mi'raj, u langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, sampai trok langét keutujoh. Watée trok bak langét nyang keutujoh, na aras, na kursi, na malaikat, dumpeue lom macam-macam di hinan. Nabi Muhammad muphom ku nyoe teumpat mulia, meugeusut silop. Nabi muphom keudroe ka hana payah hayeu. Sab geusut silop. Teungoh geusut silop ka geutham lé Allah, "Muhammad, bèk sut silop. Bèk sut, sot ju silop. Ya, leubeh mulia tayub tapak gaki gata, hai Muhammad, daripada nyan. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya. Dak meukeun karena gata nyan, meuarah nyan talôn peugah Muhammad. Bloh arah nyan ngon silop gata, gila arah nyan ngon silop gata." Maka Nabi geuék ngon silop ateueh aras. Na taneuk silop Nabi Muhammad? Nyang na HP neuwoe neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Ilôn tuan uroe jih na pernah lôn tuan jak u Medan, jak dakwah tiga, paih di Darussalam Medan nyan. Ha, hina keunan Abu Kumala ku, na hotel saboh, ya, Grand Jame bèk salah. Grand Jame. Ipuwoe tulông bak hotel nyan, lipoh hotel atau ureueng geutanyoe daerah Matang Geulumpang Dua ku, ureueng Aceh. Geukheun lé gobnyan, nyoe teungku meunyoe ka neujak u Medan, keunoe kon sunat éh wajéb éh inoe bak hotel nyoe. Ha, beungoh sampai geujok seudekah lom keu lôn. Biasa tanyoe bayeue hotel, rupanya nyan hotel bayeue tanyoe. Ha, sidap cit lôn pike nyoe lagèe nyan kan. Ha, watèe lôn keuneuk woe geukheun, "Teungku, lôn inoe kamoe na beuet-beuet ngon aneuk Abu Kumala." Jameun Abu roh jih pulang. Ha, na kitab nyoe droeneuh Teungku, nyang pat nyoe, nyoe ata Abu Kumala tu. Ya, lôn jok keu droeneuh. Lôn cok lôn puwoe lôn lop di lôn kalon teuk ceurita nyan, ya, lam kitab Abu Kumala geupeugah. Inan cit geupeugah gamba-gamba silop lom lé Abu Kumala. Silop Nabi. Na tom silop Nabi? Silop Nabi kan tanyoe kana tasôk si lakée meu'ah bu kan. Tupi putéh-putéh kan, tupi haji kan. Kana nyang i ateueh ipeugét gamba ladôm meunoe kan. Meutuléh sab ladôm kuneng lagée Sirul Mubtadin ipeugét meunan. Teupeudong tupi nyan, teueu gamba nyan lagée pintoe geureubang meuseujid kana. Lagée geureubang meunan, lagée geureubang-geureubang teras. Rupanya nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Man peue jeuet tapeuduek bak ulée. Ya, rupanya manusia na aras cit. Aras geutanyoe ulée, ra'sun kepala. Aras artinya tempat yang tinggi. Nyang keu jih tanyoe tapeuduek bak ulée, aras tanyoe. Ha, padahai tanyoe ulée kana ulée laén Teungku miyueb kan. Hai ulée teuôt maksud lôn meunan. Ya. Tapi karena ulée jih di miyueb, hana peuduek, peuduek nyang ulée nyang watée. Ya, meunan. Jadi trok bak silop Nabi geupeumulia Tuhan. Darah Nabi geupeumulia Tuhan. Nabi pernah neubeukam. Watée neubeukam Nabi, neucok darah, neupasoe lam kaca. Neukheun bak sidroe ureuëng, "Hai, katulông som siat darah nyoe bék na ureuëng kalon." Geucok lé ureuëng nyan meugeubaplueng-baplueng teuk darah Nabi, hana geutuhong baplueng pih. Tinggai geupat tasom nyoe bék jiteupeue lé ureuëng. Teududoe teungoh geubaplueng nyan tinggai geuh. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh di ureuëng nyan, "Nyoe darah Nabi kana bak lôn. Kiban cara darah nyoe meujampu ngon darah lôn?" Darah nyak meujampu kan payah tajieb. Geucok aju darah Nabi Teungku meugeujép teuk. Meunyoe hana tapeugah cerita nyan, hana meunong jieb, iya. Kamoe ku dakwah nyoe kok le akai. Rupanya ka keuh lheueh geujieb aju geucok plôk-plôk nyang geubok. Geugisa lom bak Nabi. Dan geugisa bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Na neusom ka?" "Ka." "Aman?" "Aman." "Na ureuëng kalon?" "Hana." "100% aman?" "1000% aman, ya Rasul." "Man pat neusom?" "Lam pruet lôn." "Kiban cara neusom lam pruet lôn jieb, ya Rasul?" "Keupeue neujieb teuma?" "Hai neupeugah droeneuh, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Man darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn, man kiban mai lôn, ya Rasul?" Geujaweueb Nabi, "Ka keuh lagée nyan ju." "Ai kiban lagée nyan?" "Nyang keuh lagée nyan laju meulayu uroe nyoe, detik nyoe, saát nyoe, gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Nyan hikmah trok bak darah Nabi geupeumulia. Ban ka geupeumulia Nabi, geupeumulia uroe lahé nyoe, meunyoe tacerita panyang that, oh, cerita panyang. Ha, maka geupeumulia geutanyoe jeuet keu umat na, meusangkot ngon Nabi bunoe. Ban ka geupeumulia tu di Blang Bladeh, geupeumulia peurumoh geuh lé Allah. Ban ka geupeumulia peurumoh, geupeumulia aneuëk geuh. Kan ka mulia mandum-mandum nyang meusangkot. Maka geupeumulia Nabi, geupeumulia peurumoh Nabi, geupeumulia sahabat Nabi, meugeupeumulia teuk geutanyoe umat na. Puta keulebihan. Ci beuôt lôn peugah keu geutanyoe keulebihan umat Nabi nyoe cit ka meukaran. Lôn teupeue droeneuh ka meukaran ya Allah. Ka, cit umat Nabi Muhammad. Tanyoe geupeugah umat nyang akhé zameun ni Tuhan. Keupeue geupeugah akhé? Meunyoe geupeugah tanyoe awai Teungku, awai meulinggai. Awai meulinggai treb lam kubu. Ya kan? Meusti umat Nabi Nuh jameun ho geuh keu lam kubu kah? Lam kubu. Ama padum ribée thon ka dari Nabi Nuh jameun, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud. Oh, cukup treb kan? Meuploh juta thon ka lam kubu. Tanyoe hinoe di dayah mantong, oh, khém-khém lam kubu keudroe. Rupanya awaknyan lam kubu maken treb lam kubu cukup treb azeub ku. Ureuëng lam kubu Teungku nyang meurumpok nikmat ka jih, nyang meurumpok laknat, oh, geujak man. Maka geutanyong malaikat, "Man rabbuka?" Hanjeuet buam lé geupoh lé malaikat. Tapi meuploh juta thon ka geupoh. Maka iteubiet su sikrek umat Nabi Nuh, "Hai malaikat, peue neupoh kamoe lé tapi?" Tuan malaikat, hanjeuet ka jaweueb, memang poh. Man pajan neupiôh? Kiamat. Kiamat baru piôh. Maka geutanyong sikrek, "Man pajan lé kiamat?" That treb ka hék. Tuan lé malaikat, "Oh, hana kiamat-kiamat, awak gampông dayah Pangwa lom habéh maté." Hai peue urusan kamoe ngon awaknyan, kamoe turi tan. Awaknyan umat Muhammad, meunyoe gohlom habéh awaknyan hanjeuet kiamat. Ha, lé kok treb gob lam kubu. Nya, maka geutanyoe geupeugét umat nyang akhé zameun bék treb lam kubu ka. Oh, lheueh geupeugét umat akhé zameun tanyoe bék treb lam kubu, rupanya umu geupeupaneuk tanyoe. Nyang keu jih tanyoe hana panyang umu ku. Umat Nabi laén, Nabi Adam 1000 thon umu geuh, na nyang 800 thon, Nabi jameun 900 thon, Nabi Muhammad 63 thon, na nyang peugah leubeh 4 uroe. Nyan umu Nabi Teungku. Mai tanyoe ék panyang umu. Hana, idéh meunyoe taseutôt Nabi lakée meu'ah, Pak ureuëng chik lôn tuan. Abu na umu 63 ka? Peunutôp malam nyoe Abu. Hai meunyoe seutôt Nabi, hai boh awai lôn, ya Abu. Ya, mana? Ah, meunyoe seutôt Nabi, malam nyoe terakhir. Ah, nuwoe, pajoh jeuet mangat, bék na preh lé. Maksudnya seutôt Nabi. Cuman meunoe na nyang geupeugratis lé Allah keu geutanyoe, ya. Na nyang geupeugah umu 65, 70. Nyan umu gratis geubri. Meunyoe seutôt Nabi Muhammad kan 63 sagai umu. Nyan, kalon umu Muhammad, umu paneuk. Doa panyang umu na. Nyan nyang gura. Umu, doa panyang umu na. Teungku Imum na nyang baca doa panyang umu. Allahumma tawwil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Curok, mak, habéh umu geumeulinggai. Tu lôn likot doa panyang umu, boleh balik doa, ya. Ka habéh umu geuh Teungku Imum. Ya, rupanya kan panyang nyan, makna panyang nyan beureukat. Beureukat umu geuh. Na ureuëng nyang geukheun beureukat, meusti lagée beureukat raseuki. Geupeugah hana habéh-habéh nyang beureukat. Oh, kon, kon. Ijih na uroe nyoe na raseuki, uroe nyoe habéh, tapi beureukat raseuki nyan. Neujak mita péng, droeneuh meurumpok péng 300 ribée. 300, neuwoe Daud 300. Ban woe neuteungoh ju bak bot, neubloe breueh saboh sak. Neucok péng 100 ribée, neujak jok keu aneuk u dayah deungon ibeuet. Ngon ibayeue péng, ibloe kitab, neucok breueh neupuwoe, ipajoh lé peurumoh, peurumoh neunai seumayang, ipajoh lé aneuk, aneuk neunai seumayang, neujak jok aneuk neubak dayah ngon péng nyan, nyan keuh nyan beureukat. Artinya, rezeki nyang tateumeung nyan roh bak ibadat. Habéh ka keu habéh. Daripada meurumpok saboh miliar Teungku, 18 thon mantong péng 1 miliar nyan hana habéh-habéh. Hanya hana beureukat nyan. Hana mupakée bak agama, meuseujid teungoh tapeugét hana roh péng geuh nyan. Dayah na lam gampông hantom roh geujok seudeukah. Ikhauri mulod gob hana reubah meudua boh manok pih. Nyan hana beureukat péng nyan. Ya, meunan. Umu beureukat kan panyang. Na ureuëng hana meulinggai-meulinggai, Teungku, cukôp trép, ka kot tuha, ka taba tajak ronsen maté meusen. Tayue baca Yasin ka tincu babah-babah Teungku maté han item. Teugeutôh ék-ék lam tikai nyan ka cirit brak lé teubiet ék. Teuh teubiet ék geukheun bak aneuk ka boh kuah nyan. Geuyue boh kuah lam ék. Ka geucok geuramah-ramah, "Hai ayah, bék neuramah, hana peue aneuk, ka bot ié keunoe, adé ka na," geupike adé ka na. Nyan, keupeue nyang umu that, nyang padum ka umu that trép ka, nyan seulayeue ren, geupeugah jalan ren nyan awai na lôn. Nan teuma jak sikula watée masa Belanda, pane sikula, ku kan payah that tanyoe jak sikula. Nan jak beuet-beuet pih tan sikula, han beuet tan maté pih han item. Meurah-rah na ho taneuk bah. Kon tai geucok tateumen tapeugah keutugu nyan simpang lhée meureudu. Tapi umu malam nyoe jeuet meulinggai, beureukat. Aci neu ureuëng gét-gét, nyang gét-gét nyang saleh-saleh. Zainuddin MZ, hayeue that di Indonesia, dai seujuta umat, muda that meuninggai. Alheuh nyan Arifin Ilham kan ngon cucu Abuya meukawen, ya. Neu kok muda Arifin Ilham zikir sabe-sabe meuninggai. Jefri Al-Bukhari, ya, na mantan narkoba jameun dudoe jih keu pendakwah. Bak jak dakwah malam ngon Honda nyan, rubah Honda meuninggai. Ureuëng gak-gak akai peugah geucok pulang lé Tuhan. Nyoe rahasia lôn peugah, ben peugah-peugah sapat. Abdul Somad, peuet boh mazhab jeuet. Kop carông Abdul Somad nyan, sangat tapike lagée Abdul Somad nyan. Nyan hana panyang umu cit, meunteupeu lôn. Hana trép lé meuninggai. Nyan habéh Abdul Somad nyan langsung Abdul. Ira di cukôp hawa bu maté kau. Kan neupukoh Abdul Kadir lé keudeh. Keupeue bak Abdul Wahid laju. Cit ngon seunang that até nu maté kau. Bukai lé. Meunyoe meunan, meunan jibeureukat ku. Jadi umu, Allahumma tawwil umurana, nyan meunan ku. Maka na ureuëng baca doa panyang umu tapi meuninggai. Rupanya umat Muhammad geupeupaneuk umu. Pakon geupeupaneuk umu? Bék panyang maksiat. Meusti geupeupanyang umu 1000 thon. Dah seumayang 1000 thon. Pane, tanyoe nyang 25 thon nyoe, kadang 20, 30, 40 thon dub tinggai seumayang. Mak meunyoe geubi umu 1000 thon, habéh teuga tan ibadat, Teungku, 100 thon ék tan ibadat. Hanya hana tateubiet lam meuseujid, hana tateubiet lam musala. 100 thon tan ibadat, umu 1000, maka 900 thon maksiat. Tatrép lam nuraka. Tapi karena geupeugét umu paneuk lé Allah Taala, Teungku, hana panyang maksiat. Na reuncana nyoe keuneuk meuzina 100 thon, umu cit 20. Ka meulinggai. Pajan taneuk meuzina? Maka umat Muhammad ci neueu lom, geukôb bagah-bagah geupeugah lé Tuhan. Nyoe umu-umu tanyoe lawét nyoe, Teungku, ci neueu muda-muda geupeusakét lé Tuhan. Nyang kaya-kaya ban kana péng bacut, sab ban kana péng. Bék panyang maksiat geupeuduek ju peunyakét lé Tuhan. Ci neukalon ureuëng kaya-kaya, geutajai sakét, kolesterol, asam urat, darah tinggi, stroke. Taeu moto mewah, geudeh sayang, geudeh bang taeu moto Alphard geuék moto. Bang geudong siap geudeh moto Alphard, langsung Al-Fatihah di dalam. Teubuka pintoe lé supir trép, keudeh ban geutreun, sap, meuculok gaki rak pintoe bacut-bacut. Alèh nyan baru iteubiet gaki saboh tu. Tapike ka nyan, rupanya iteubiet lom saboh tu. Ka tungkat saboh tu. Ureueng muda mantong lhèe boh gaki ka. Hai meugeujak, teugeujak, sap, lagèe robot abéh minyeuk, lagèe abéh bateri jak. Nyan, ureueng kaya, meunan buet Tuhan kon tai jép ureueng kaya. Tapi ureueng gasien, ureueng gasien mudah that. Geuék RBT galom idang nyang ka lheueh krôk. Ipaleng RBT pat tacok ongkoh geuh nyang keudeh bak khauri gob trok. Ureueng kaya pajoh hanjeuet lé sapeue, mita dumpeue na pajoh hanjeuet. Di ureueng gasien dumpeue jeuet pajoh, ka hana peue pajoh. Di ureueng kaya teugeujak bak dokto, itam mandum, si kaméng bèk pak, udeueng wat bèk, kolesterol pak, boh reutiek nyoe neujaga, maméh bèk lé, dumpeue hanjeuet pajoh lé ureueng kaya. Péng gok jak, peue ta neuk pajoh tiang listrik. Di ureueng gasien teugeujak bak dokto, nyan ipeugah dokto, nyoe pak droeneuh darah rendah, si kaméng beuleu, susu geubloe hai. Kiban dan peugah lé. Kongkok jra tu udép. Nah, meunyoe meunan umat Muhammad meunan geupeugah Tuhan. Bang ka na péng bacut geupeusakét, ngat teuingat keu Tuhan. Lawét nyoe geupeugeumpa, ci neuk geumpa, tapi sering geumpa, cit bah meunan keudeh, banjir, cit meunan. Nah, sabab akai tanyoe uroe nyoe ka meunoe, enteuk dikeue bu bèe bu, enteuk likot bu bèe ék. Nyoe jikeue abu lagèe abu, meulikot abu ka lagèe apèk. Nyoe tatanyong bak ureueng, nyoe malam nyoe tatanyong. Na cinta keu ulama, cinta. Sayang keu ulama, sayang. Siap tajihad demi ulama, siap. Plak, meulinggai abu tumin, konser di Banda Aceh peuduek ma ya ram dada. Ideh peuduek konser. Peue cinta keu ulama. Hai Teungku, hana pat tatam, hana pat tatam, bèk tatam, bèk tajak sagai. Cit bèk tajak, ijak wali jih, meurumpok ngon wali nyoe, tapi wali jih nyan. Meunyoe wali ngon wali hana ureueng lagèe trok tanyoe linto ngon dara barô, wali ngon wali trok linto ngon dara barô, hana soe keuneuk meunikah, keuneuk meukawen wali ngon wali dua. Tapi kan ureueng Aceh, siap cinta ulama. Abu Tumin galom meutujoh pih, ideh peuduek, nyoe ban taeu bak HP cit jumoh ureueng Aceh teungoh. Rabbana atina fid dunya. Punggong keuh. Beutôi geulanteue bak igoe keunampah ita. Nyan, akai tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, Allah geupeugöt meunan tanyoe. Geupeugöt peunyakét, geupeugöt lagèe nyan. Ngat teuingat keu Allah. Geupeugöt banjir, teuh ka banjir baru. Ya Allah, banjir, ban geumpa. Astagfirullah, la ilaha illallah. Tapi mana geumpa? Lagèe tanyoe ék moto, ban ék Pajero Sport. Minyeuk ka peunoh di dalam, seulender paih mandum bèe wangi, bui, beurangkat moto. Shi, taduek lam moto, peunoh lam moto. Iplueng moto 130. Ipeudeb musik di dalam. Tung, tung, tung. Nyan na ureueng meuratéb. Lam moto na ureueng meuratéb. Bom sabah bak kaca pion, ukeue supir ijak, ukeue supir keudeh, bèk keunoe. Nah, kan? Pajan baru meuratéb, enteuk rot moto lam lhok. Geureubeung bak saboh moto. La ilaha illallah. Bèk tajam that, aneuk, la ilaha illallah. Bunoe 130 na peugah bèk tajam. Teududoe bèk tajam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya, watèe ka lagèe nyan. Meunan cit peugöt donya Tuhan. Nyoe geupeugöt maju makmu tanyoe ureueng Aceh, geudong meutingkat-tingkat, kafe idong meusaboh nyan, karaoke meusaboh nyan. Pane teuingat keu Tuhan? Pajan baru teuingat keu Tuhan? Nyang keu geuhayôn Tuhan teuka. Hiep, geumpa. Nyan baru sap, nyan cit leueng keurôi. Puak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang bunoe, kapreh jih khép kan? Nyoe kapreh kamoe kah, cok? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, baru la ilaha illallah. Meunyoe brat lom geumpa, cit ka ureueng Islam, Cina nyang meuratéb. Tsunami di Banda Aceh, ipeunayong keu Cina mandum. Sira iplueng meuratéb, watèe geumpa, iplueng Cina, lai, lai, lai. Peue lai, ma keu lai. Meunan geupeugah lé Allah. Rupanya meunan geupeusakét Tuhan. Watèe sakét nyan ka teuingat keu Allah. Tanyoe-tanyoe nyang agam-agam meukanan péng bacut, maka kaya bacut geupeusakét Tuhan. Astagfirullahaladzim, ya Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ipakat lengan kiban bang, peue tajak Medan keu nyoe. Nyoe malam minggu bang. Tinong jih sabe telepon droeneuh. Roh takheun, astagfirullahaladzim, hase lé aneuk muda. Pane na kilo peucikok nyoe peutupai. Man tinong jih, peue tinong jih? Bèk ka pike keu tinong jih, matai rumoh ayo karak lé. Nah, gara-gara sakét. Meunyoe hana sakét, mana na kan bru beureuté keudeh BL mirah jih keu BL cam. BL mirah peringkat nomor 2, trok teuka ulèe glé ka tuka BL. Empat BL nyan lumbôi salah. Hana cok tanda di. Trok keudéh. Alasan meeting. Padahai trok keudéh jak mé teleting. Teleting di payah yue cop laén. Bukai lé ho ka trok cerita. Umat Muhammad nyang keudua geupeugah lé Tuhan, lé umat akhé zaman geupeupaneuk umu, lé geupeupaneuk umu rupanya bèk panyang maksiet, hana trép lam nuraka. Lé nyan geupeugah gasien. Ya, umat Muhammad geupeugah gasien nyoe. Keupeue geupeugah gasien? Bèk panyang peusoalan di akhirat. Gasien nyoe nunggu, hai tem kaya nyoe. Hai tem kaya. Doa kaya na, Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah, aghnini, neupeukaya lôn. Al-Fatihah. Ban tateubiet meulasah ka gadôh silop. Tawoe rumoh ka itangen gadôh. Taeu lam geureupôh ka maté manok peuet boh. Heh, takheun la ilaha illallah, doa-doa kaya keu peue nyang na habéh. Rupanya watèe nyan ka tasaba, bak saba nyan keu Allah, innallaha ma'as sabirin. Nya, kana Allah sajan tanyoe. Nya, neukalon. Nya, geupeugah meunan Tuhan, geupeugah gasien nyoe, han geupeukaya. Sebab jih ureueng kaya trép peusoalan ku di akhirat. Bak ureueng kaya nyan ka le pertanyaan, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah." Nyang pertama geutanyong bak tanyoe ka seumayang. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Soe ureueng kaya, "Na, na, na, tapi le tinggai." Man peue jeuet le tinggai? Sibok. Bot pukat langga na dua boh empat inoe. Ha, treun malam barô ho, treun geudeh-geudeh. Ha, u Panté Raja ka sok inan. Ha, lheueh nyan ka kuplueng Medan keudeh, deh na keudè dua boh sehingga bak sibok-sibok sampoe sawét dan sebagainya. Ka le tinggai seumayang. Nyang lom na puasa, cuma nyan cit le tinggai. Man pakon le that tinggai puasa, hanjeuet kutheun deuk. Asai ka deuk ka ié jui peuék nolong na lambung. Ka lom di ureueng kaya. Nyang na jak beuet, pat ureueng kaya nyang ka jak beuet? Jareueng that, langka that ureueng kaya jak beuet, bangka kaya nangku hana. Cit aneuk-aneuk ureueng kaya na jak jok bak beuet, langka nangku. Cit aneuk-aneuk ureueng gasien, kamoe-kamoe gasien nibak dayah tu. Teuh tameurumpok ngon la ilaha illallah, taneuk meungadu bak jih na breueh saboh mo, iji pih lagèe meungadu bak tanyoe. Kok seudeh-seudeh teuh taeu. Na nyang model aneuk miet ku, na nyang saboh kan. Teuh pajoh bui peuduek bak iték saboh, peuduek bak iték, peuduek lam bui nan. Taeu bak iték, tapi jih na boh iték. Rupanya kan boh iték hana ireuboh ipeuduek. Hana ipeuduek lé, ipeuduek lé. Ipajoh bu, bu tok keu geulantoe ipeugah bak gob jih na boh iték. Rupanya memang hana ngon bloe. Masya Allah, nyan ban droe. Na nyang saboh sama langa uroe jih, ku imeudoa meunoe, imeudoa, "Ya Allah Tuhanku, hana péng sagai, ya Allah Tuhanku, beuna ku ureueng meulinggai, beuna ku ureueng meulinggai." Sabab na jak tung-tung, jak seumayang ureueng meulinggai. Hék, meudoa keu that trép ka hana kirém-kirém péng jih rumoh. Meudoa, "Ya Allah, beuna ku ureueng meulinggai." Pam na beurita, ma jih meulinggai. Ha, susah. Wana ureueng kaya jawaban nyan. Ureueng kaya kon beuet lé peunteng nyan. Nyang peunteng ban geujak nyoe geujak tanyong bak teungku, "Teungku, kamar jih pat?" Nyoe pat. Jak jaweueb, jak eu lam kamar, "Uma kuto that nyoe rak nui tamong jamok dan sebagainya." Hanjeuet ya geuneuk ikab jamok. Ha, alèh nyan nyoe, ruang olahraga jih pat. Olahraga lé peunteng. Ha, aula jih pat, kiban, ban geukalon ié uma, ié nyoe kuneng that. Ha, ni. Jameun na tanyoe. Hana tacok aneuk bak dayah ju inan. Jamok, ukuran jamok, hai ikab lé ku. Teuieu jamok ma geuawak-awak that teugok. Tigam nyoe sabe ka 4 thon inoe, hana ibawa jih sabe-sabe, hai meutali api jih. Meujamok ikab beungèh keunoe ku. Nah, lôn ateueh kulah lôn éh jameun ku. Cok bapeuen peuduek nyan ateueh kulah nyan watèe lôn éh ju, teupeugah lôn, apa nyang teungoh curong ié beurami peuet watèe, jaga awak ju. Lôn tukang azan jameun di dayah uroe jih. Mik-mik lôn pulok lam bilék nyan. Uroe lôn jak meudike, teungku malam lôn jak dakwah, lôn woe lôn azan, nyang pernah teungeut lôn azan. Lôn pép mata-mata sira teungeut nyan lôn azan lé beutôi lé ha. Mai ureueng suboh soe deungoe nyan. Ya kan? Ha, meunan. Jadi meunan-meunan. Sabe-sabe gasien tu. Teuk uweuh teuh keudeh nyan meunan. Ilôn watèe lôn jak bak Darussaadah jameun, na Darussaadah daerah lôn, Jabeueng Teupie Raya. Ha, lôn alumni Darussaadah. Kamoe éh inan ku mantong teut panyöt tem jameun ba minyeuk. Tiat habéh minyeuk, tabloe lé minyeuk teuba gadôh. Rupanya na ngon ku rakyuk bilék, leukang bapeuen rak nai tamong jak cok minyeuk, itôb lom jih. Tapi habéh minyeuk, pakai boh gunci bilék rak luwa, tapi sabe habéh minyeuk. Ha, rupanya sigoe lé apeugleh di balong eu teungku, rupanya jrat lom iyup teumpat éh. Rupanya that trép ka kèe ku éh-éh teuh jrat. Untông hana geu-SMS pih lé ureueng lam jrat nyan, keunoe neutreun. Ha, trok bak meunan ayat ku. Ha, maka lé, nyan pun tacerita teuntang kesedihan jameun kan, tapi cit meunan. Maka geupeugah lé Allah Taala, geutanyong bak ureueng kaya, na jak beuet, le that ureueng kaya na jak beuet. Geutanyong bak ureuëng kaya lom, na jak u Tanoh Suci? Geutanyong bak ureuëng kaya. Kadang le ureuëng kaya-kaya hana jak u Tanoh Suci. Geutanyong bak ureuëng kaya, na boh jakeuet? Ramé ureuëng kaya nyang hana boh jakeuet. Le peurtanyaan bak ureuëng kaya. Ureuëng gasien hana le geutanyong di akhirat. Tanyoe gasien pane le geutanyong, na seumayang? Geujaweueb lé ureuëng gasien, ho tajak hana seumayang? Bak ho tajak, geujaweueb. Tanyong malaikat, kadang sibok, soe ureuëng gasien, hana sibok lôn, hana sibok lôn malaikat. Lôn kan, lôn peugah bak droen malaikat. Lôn tanoh blang hana. Lampu sawét hana. Bot ku hana. Beko ku hana. Moto ku hana, moto jak bak jalan hana lôn, hana. Moto sewa ku hana, sapeue dan moto remot, utak trép kai lakée lé aneuk ku, hana ngon bloe. Seumayang-seumayang droe ku. Beureh kheun malaikat. Puasa na, geujaweueb lé ureuëng gasien. Nyoe puasa lôn peugah bak droeneuh, hana pre-pre puasa. Man peue jeuet puasa sabe-sabe, hana peue pajoh. Taneuk pajoh sapeue atan, tapuasa-puasa tu. Nyan, ka nyan keudua. Ka beureh kheun malaikat. Geutanyong malaikat, na jak beuet? Soe lé ureuëng gasien. Laén ho tajak malaikat. Rumoh sampai na jak. Tajak bak pasar malam. Balon, nyoe peugah bak droeneuh. Itu banyak jak curhat bak malaikat. Balon, 20 ribèe saboh. Nyang gamba iték, nyang kot, raya-raya, 20 ribèe saboh. Ilôn aneuk miet limong. Man nyoe tabloe sapo-sapo kon 100 ribèe, 100 ribèe tabloe balon angén mandum lam pruet. Memang kan gét tabloe breuh kadang angén lam pruet jih. Hana, na kujak aju. Kadang bak dakwah na kujak malaikat. Sabab meukat jagong, meukat nyoe, meukat jih, hana miyah keumau. Nyang keuh na kujak aju. Peue tajak ma. Tetawa han dan meudeungoe dakwah tu keunan. Hawa-hawa that. Pi trok keunan pane na gadoh imo aneuk, tapi ilakée nyoe, ilakée jih, ilakée kacang, iroe kupi rukok kupi. Hana ngon bloe malaikat. Angki inoe padé hana ngon abi inoe. Teuntèe ya intat lé beuet aneuk miet. Teuntèe intat beuet aneuk miet, tiba lé beulukat. Poding lé ngon beulukat. Poding ngon beulukat. Tiga ngon boh manok poding ngon beulukat. Tambah darah, tena akikah kau. Na ureueng si akikah, ini nyang tambah darah. Nyang keu karena agaknya magun. Peuduek ju dua boh bruk geuleuntak likot. Nyang lam bruk hana boh lam pingan. Dua boh bruk lam raya-raya geuleuntak ju. Iék darah ku teugeutes nyan. Bang peuduek rong, wii, keudeh 160 darah. Geusuet bajèe geukheun lom, tambah darah, tambah darah. Nyang keuhinan ku, lheueh pajoh nyan geuwoe rumoh, keunong kok masen bak that lé idong darah. Bak 80. Teugeujak singoh, geujak ukeue likot matrek. Mai tanyoe kaya-kaya nunggu nyang na péng beugai Tuhan, jak banyak. Lheueh keunong sikaméng tawoe rumoh kacang ijo, i rumoh susu, i rumoh udong wat, i rumoh pih mangat sabe-sabe. Maka tanyoe darah hai tem treun. Teutajak bak dokto, cek darah 180 kai. Peugah darah di dokto nyoe tinggi droeneuh, Pak. Makin cara apa? Neumita ôn sôp neublender. Tawoe tajak blender ôn sôp. Rupanya gumantong mumang tagisa lom. Ci neupeuriksa dokto. Uma kai ék laju-laju. Na neujieb ôn sôp ka lheueh lôn jieb. Hai patéh. Oh, neuwoe lom, nyoe pot-pot i ék-ék leumo ju neublender. Hai, cuma meupeutreun pih darah nyoe. Ureueng gasien nunggu pane na. Standar sabe darah. Ha, meunan. Meunyoe meunan, meunan geupeugah lé Allah Taala. Geupeugasien, rupanya ureueng gasien hana le peurtanyaan. Bang nyang na jak beuet, na lhèe macam beureh ka beureh ureueng gasien. Na seumayang, na puasa, na beuet ka beureh. Laén, hana peurtanyaan. Peue keuneuk tanyong lom bak ureueng gasien, ci neuseumiké dah. Jakeuet. Tanyong bak ureueng gasien. Na boh jakeuet. Geutanyong lé ureueng gasien. Peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Tukang peusapat ke? Oh, lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Nyoe barô hana lé nyoe, seulama meuninggai lôn nyoe ka tuka sidin lawét nyoe. Cok-cok jakeuet. Beureh ureueng gasien. Ya kan? Kapré ke ya, jakeuet hana lé. Jak Tanoh Suci, hana geutanyoe cit bak ureueng gasien. Ma dua boh pré mantong ka beureh, ha. Na jak u Tanoh Suci. Geutanyoe lé ureueng gasien. Peue Tanoh Suci? U Tanoh Mirah na kujak. Ureueng nyan na rencana sigoe keuneuk jak Tanoh Mirah, intat lito Sidon. Ka ku ék lam moto. Ilakèe péng, 150 jak woe, na péng kèe kutreun lom. Beureh. Tu'oh malaikat sigoe teuka ya lét leumo jak lé. Peue nyang tatanyong tan bak kah? Ha, ni, nyang meunan geupeugasien umat Muhammad rupanya bèk le peurtanyaan di akhirat. Ahli nyan kah nyoe terakhir. Ya, bèk panyang lé. Yang terakhir, kelebihan umat Muhammad sebenarnya mita peugah panyang mantong, tapi kelebihan umat Muhammad sampai trok bak umu paneuk amalan ni tengok. Amalan ni hana le. Seumayang siuroe seumalam limong boh watèe, puasa sithon sigoe, jak haji siumu udép sigoe, mapa amalan. Tapi geupeurayeuk pahala geupeurayeuk lé Allah. Hana teuduga-duga pahala teugeubi keu umat Muhammad luar biasa. Nyoe bak neuduek nyoe kan padum jeuem ka neuduek. Ha, meunyoe na neuduek meudua jeuem siteungoh ka, kadang dubna pahala malam nyoe ngon malam-malam nyang laén taibadat. Kadang hana paih bak taibadat. Ya, meunan. Rupanya nyang terakhir kelebihan umat Muhammad, ka tamong syeuruga na teubiet. Nyoe nyang hana bak nabi laén. Hana bak umat nabi la, tamong syeuruga teubiet, hana umat nabi laén. Umat nabi laén tamong syeuruga, tamong syeuruga, tôp pintoe syeuruga. Tamong nuraka, gunci nuraka, habéh urusan. Umat Muhammad tamong nuraka, tamong syeuruga, tapi na teubiet lom u lam nuraka nyan. Maka mukmin terbagi dua. Na mukmin taat, na mukmin asi. Mukmin asi nyoe mukmin maksiat teungku. Keu Tuhan ipatéh seumayang tan. Tatanyong na wajéb seumayang? Wajéb, man pakon hana ka seumayang? Alasan ipeugét. Ileue hana gleh. Ya, meunan. Ileue han paih, hana paih ileue. Isôk i rumoh paih, teutôk keunan hana paih. Meukarat-rat baroe takheun ka suet keudeh, meunyoe hana paih, empat ka sôk rok mantong. Ya, meunan. Nyoe keuh mukmin-mukmin nyang asi lagée nyoe geutot lam nuraka. Nyan keuh watée singoh bak saboh watée, Nabi teungku neukirém saleuem lé malaikat, "Ya Muhammad!" "Ada apa, malaikat?" "Na ureuëng kirém saleuem." "Soe?" "Ureuëng dayah Pangwa." "Hai, ureuëng dayah Pangwa nyoe cit ka lam syeuruga mandum?" "Kon, Muhammad, 30 persen keunoe, 70 teuk lam nuraka." "Hai, ramé ka lam nuraka, putai peubuet lé awak nyan?" "Nyan bèk bak lôn, bak awak." Beudôh Nabi plueng ju keudeh bak nuraka, watée neuplueng bak nuraka, neukheun bak ureuëng jaga nuraka, malaikat jaga nuraka, "Malaikat, buka pintoe nuraka." Bagah ka buka, buam geubuka. Nabi kan pernah geukheun teungku, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hai nuraka, bèk ka keubah beuh, bèk ka peukeukai umat lôn bak kah beuh. "Man kana misqala zarrah minal iman." Ureuëng nyang na beuôt teuh iman. Na nyoe zarrah nyan ka ubé aneuk sawi buat contoh. Mantong iman lam dada, bèk ka peukeukai, artinya teubiet, meunyoe hana ka keukai. Ban geutamong Nabi teungku apui nuraka cit ka hum, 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 bak pintoe ineuk teubiet teungku. Ban meubuka pintoe, ban ineuk teubiet, ikalon Nabi Muhammad, ya trét apui teungku, u dalam, uyueb itéh itreun. Pakon hai jeuet pajoh Nabi teungku, nuraka geupeugét bak nur Nabi Muhammad, hareuem pajoh Nabi Muhammad, iplueng apui teungku. Ya, aduh, ho uyueb itreun. Meunyoe trok tanyoe teungku kan apui yub ék watée. Ikawot lom tamong bang, piôh bang, that trek aku pren. Tamong rukok, mantong keh nai dalam. Ha, meunan. Rupanya teutrok Nabi Muhammad ka iplueng apui, kon ka titiek-tiek ureuëng lam nuraka teungku ka tinggai na apui ka iplueng. Nyan keuh barô geutanyong lé Nabi, "Soe droeneuh?" "Lôn pulan." "Pat gampông?" "Dayah Pangwa." Hana kutupat lôn. Ha, Nabi pane jak teupat dayah Pangwa, umur dua dah geujak Nabi. Ha, cuman meunoe geutanda tanyoe sagai. Geutanyong lé Nabi keu Tuhan patéh, "Lôn patéh, ya Rasulullah. Lôn Muhammad nyoe tapatéh sebagai Nabi, ya Rasulullah. Cit treb that lôn patéh keu droeneuh. Kamoe kan teumulot nyoe lôn peugah bak droeneuh, ya Rasulullah, ilôn na pernah iték limong boh ju watée nyan. Sebenarnya rencana lhée, dua boh karena keunong peunyakét, nyan lôn peulewat. Lôn usi, lôn peurayeuk uroe. Kamoe, ya Rasulullah, watée dakwah, peugah cit dakwah watée mulod, ya. Meuya eu teungku-teungku dakwah, kamoe meudong meuseulaweuet keu droeneuh. Nyan mantong ka jeuet iman deh. Ka bereh keu Nabi. Nyoe meunan teubiet. Nyan keuh geupeuteubiet ureuëng nyang na iman nyoe. Hai patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka iman na. Ya, amantu billah, amantu bir rasul teubiet. Nyan keunan leubeh nyoe umat Muhammad teubiet. Umat Nabi laén teungku hana, cen-cen ju inan. Grob-grob ju inan. Meusti umat Nabi Nuh den-den ju inan. "Ya Nabi Nuh, neutulông kamoe, kamoe tak tutong ka." Geuseuôt Nabi Nuh, "Lam tutong kayue peuseulamat droe keuh, lam ie ureuëng lam leupie hanjeuet kupeuseulamat." Hai umat Nabi Nuh ka lam ie lam. Meu lam ie ka hana kupeuseulamat, lam tutong kayue peuseulamat. Lakée meu'ah, goodbye. Nyan keunan meulah that umat Nabi nyang la, meunyoe meunan laba that geutanyoe jeuet keu umat Muhammad malam nyoe. Nya, adak teukeudi pih hana neuseumayang, hana neupuasa, kon jeuet bék salah. Ha, hana neuseumayang, hana neupuasa, hom na asai neutheun nuraka, tapi Islam Muhammad nyoe bék teubiet-teubiet daripada agama Islam. Ya, meunan. Ya, beujeuet geutanyoe keu umat Muhammad, nan mantong singoh na laba di akhirat. Mudah-mudahan nyoe keuh, alhamdulillah, hadirin yang berbahagia, tu kelebihan Nabi Muhammad, kelebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Insya Allah lain watée singoh tasambung leubeh luwah, leubeh panyang. Tanpa terasa, jeuem karab siteungoh sa, kureueng 10 minit, waktu Indonesia bahagian merdu. Sebagai penutup, droeneuh geutanyoe mandum ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا وأهل بيتنا يا الله. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم المنافقين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا يا الله إلى أحسن الأحوال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا يا الله عذاب القبور، وقنا يا الله عذاب المحشر، وقنا يا الله عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Bèk na beudah ilèe, tameuseulaweuet lé, habéh seulaweuet baru tawoe. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ka jeuet beudôh, ya Allah, cok aneuk miet bèk tinggai.